Good morning, ladies and gentlemen. It is great honor to welcome all of you to the 13th Business Management Research Conference or BMRC and welcome to the 10th International Business Management Research Conference or IBMRC. My name is Niyata Kaviwong from Chiang Mai University Business School and I will be the MC for this session. Before we get started, I would like to say a few words about our BMRC and IBMRC organized by Chiang Mai University Business School. Since the first BMRC in 2008 and the first IBMRC in 2011, we have encompassed 395 BMRC papers and 95 IBMRC papers. We would like to thank all of you for your participation and support throughout these years. This year, there are about 100 participants consisting of academic experts, businessmen, graduate students, and representatives from government agencies and private organizations, in total of 57 papers, including 43 BMRC papers and 14 IBMRC papers. Next is our official ceremony. May I invite Assistant Professor Dr. Kongpoo Nimmanan, Dean of Chiang Mai University Business School, to give a welcome speech. Please welcome Assistant Professor Dr. Kongpoo Nimmanan. Good morning from Chiang Mai, Thailand. Dear Mr. Vice President of Chiang Mai University, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of BMRC and IBMRC committees, I would like to extend our warm welcome to all of you, and especially give a special thanks to Mr. Vice President of Chiang Mai University, Professor Nat Warayot, and our keynote speaker, Professor Peter Yuan, Professor and Dean of the College of Professional and Continuing Education, Hong Kong Polytechnic University, for their kindness in joining us for this opening ceremony and keynote session in the topics of the next frontier for business innovation. We have achieved the purposes of the conference in create the forum to disseminate knowledge and stimulate a continuation of exchange ideas between academic experts, researchers, and graduate students in business management and other related fields. From now on, it is expected that Business Management Research Conference will continue enrich knowledge and understanding of elements which enhance success in developing research, exchange experiences about success, problems, and hindrances of business management from various institutions, as well as build up network for human resource development and provide a forum to publish academic papers. The conference compares manuscripts in various topics related to business management for today's context. We would like to express our sincere thanks to our stakeholders and the editorial boards, as well as our delegates. Even though this year the conference is held online, I strongly believe that it will offer you with fruitful ideas and chances to reconnect with your partner universities. I genuinely trust that the conference will be enjoyable and great success. Thank you very much. ขอบคุณครับ Thank you very much, Dean Kongpoo, for your speech. Next, may I invite Assistant Professor Dr. Nat Warayot, Vice President of Chiang Mai University, to open the conference. Please welcome Assistant Professor Dr. Nat Warayot. Hi, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of Chiang Mai University, it is indeed a pleasure for me to welcome such a large gathering of academic experts and also graduate students. We have a common interest and commitment to business management. Chiang Mai University is committed to produce graduates equipped with strong ethics, professional knowledge, and also capabilities. In particular, business management is one of the significant academic fields within business studies that support graduate success in business world and the overall development of society. I'm pleased to note that the Chiang Mai University Business School is growing from strength to strength as it continues to make progress in joint education, research and community development programs made possible by the faculty dedication and hardworking staff. I'm confident that this conference will contribute not only a great deal of knowledge,
and understanding, but will also generate new ideas, offering new insights on business management best practices. Before closing, I would like to wish all of you a rewarding conference and a fruitful discussion in the various conference themes. Without further ado, I would like to declare this conference officially open. Thank you. Thank you very much, Assistant Professor Dr. Nat Warayot, for the speech. Before we start the keynote session, please allow me to walk you through today's agenda. First, we will start with the keynote session in the topic of the next frontier for business innovation by Professor Peter Yuan, Professor and Dean of the College of Professional and Continuing Education, or CPCE, from the Hong Kong Polytechnic University. Then around 10 a.m., we will start two parallel panel sessions with English in IBMRC and Thai in BMRC. For IBMRC panel, Professor Dr. Yu Tao Wang, Professor of Fudan University and a co-auditor-in-chief of Journal of Cleaner Production, which is ranked in quartile 1 of SCIMAGO and H-Index 200. He will give a talk on the topic of tips and tricks for published in Scopus Journal. In this session, the attendees will get the certificate from elsewhere. For BMRC panel, Professor Somporn Kunvichit, Professor of Prince of Songkhla University and Editor-in-Chief of Songkhla Nakarin Journal of Management Science, which is ranked TCI 1. He will give a talk on the topic of tips and tricks for published in TCI journal. After that, we will run 6 parallel sessions for paper presentations, in English for IBMRC and in Thai for BMRC. And we will resume the session again at 1 p.m. We are pleased to invite you to join the IBMRC panel with Dr. Wong Helen Chun Mun, Professor of Business and Hospitality Management Division, the Hong Kong Polytechnic University, in the topic of research of academic paper that responds to needs of the business sector. For BMRC panel, we would like to welcome Professor Suthep Nimsai and Professor Reungchai Tansuchat to give a talk in the topic of opportunities and techniques for applying research grants. Then the parallel paper presentation sessions with English in IBMRC and Thai in BMRC will be split into 6 breakout rooms. After the seminar ends at 4 p.m., we will be back here again for a special announcement of the Best Paper Award and other awards. Please stick around for that. Now, please allow me to welcome the first keynote speaker, Professor Peter Yuan. Professor Yuan will give a talk on a topic of the next frontier for business innovation, which will address the role of current and future innovation for business as the pandemic brings us challenges and opportunities. Would you please welcome Professor Peter Yuan? Thank you. Oh. Professor Yuan, sorry, please turn sorry. on the Yes, microphone. I was muted. Thank you, Dr. Niata, for your introduction. ผมดีใจมากได้รับเชิญให้พูดในการประชุมครั้งนี้ผมพูดไทยได้นิดหน่อยแต่ไม่เก่งคิดว่าพูดภาษาอังกฤษดีกว่า Thank you very much for inviting me to this conference, for me to share some of my views on business innovations. I personally am not a
business innovation specialist. I'm a dean, so I would like to talk from the perspective of how business schools and universities should react to business innovations. My own background, I'm a health economist. I look at healthcare problems from an economic perspective, but I've been involved in the business school for a long time, so I would do my best to talk about business innovations from the perspective of business schools and how we should react. Some of these are, of course, my own personal opinion. They have not been tested because things are moving so quickly. Some of the assertions might not be evidence-based yet, so that needs to be alerted to our listeners. Okay, so maybe I can start to share my screen. Okay, can you see the screen? I suppose you could, right? The outline of my talk would be on the imperative of business innovations, the environment requiring business to innovate. So business innovation is no longer an option. It is a necessity. And that is, of course, being aggravated by the impact of the pandemic. So I would focus more on the impact for tertiary education in relations to the business innovation imperative. And I would cite the Hong Kong experience in terms of the pedagogy, curriculum design, delivery mode, and the hardware required to deliver such type of education in an effective manner. So that would be the outline of my talk. Maybe we'll first take a quick look at the mega factors, the important factors affecting business today. And I guess we're all aware of these factors, so we don't need to spend too much time on each of the factors. The fourth industrial revolution is probably the most important factor which are impinging on business today. And that includes the advancement of technology, the surge in entrepreneurship activities, etc. The second important factor, which was totally unexpected, was the pandemic. And that has also caused major upheaval in the world. And that certainly would bring about the need for business to innovate. Then there are two other factors. One I would label as geopolitical factors, which has also been brought about by events like the trade conflict between China and the United States. So in this part of the world, in Asia, I think we feel very much the impact of such type of conflict. And some of the existing way of doing things in terms of supply chain, markets, needs to be altered to accommodate this new geopolitical situation. And then there's another factor which Hong Kong has experienced. I suppose in Thailand, there is also some of that, the internal social unrest. So Hong Kong has experienced that for almost a year. Since 2019, there has been major riots, although things have been relatively quiet now. But I think it has also created a very significant impact on business, requiring business to change and to innovate. So I think these are some of the things which has
made business innovations very much a necessity. If we go to the literature in business innovations, we find that in the past, it tends to be what I would label as incrementalism, that the way we innovate would be small steps, incremental steps, an improvement of some of the existing way of doing things. For example, if you read when I was in business school, we learned about Michael Porter's theory. So he talks about cost leadership versus differentiation. So if you want to innovate, you innovate in terms of reducing your costs, or you do something a little bit different than your competitors. So that's the way we innovate. Tom Peters talks about in search of excellence, and some of his ideas were, do what you are best at, and don't try to diversify too much. So basically, it's to stick to what you're doing and improve on what you are doing. And of course, the guru on quality, Deming, also talks about continuous quality improvements. So these are some of the innovations which are what I would label as incremental type of innovations. We take small steps when we innovate. We try to do a little bit better than what we have been doing. But I think now things are different with the fourth industrial revolution. So it is more disruptive now than ever before. And we all know about these factors: artificial intelligence, blockchain, cloud computing, data science, entrepreneurship. So this is conveniently labeled as A, B, C, D, E, okay? AI, blockchain, cloud computing, data science, and entrepreneurship, A, B, C, D, E. And there are also other things like the 5G network, 3D printing, the Internet of Things, AR, VR, imaging, NFT, natural language processing, facial recognitions. All these are new developments in technology which probably require us to do things completely different than what we have been used to. So the business innovations today tends to be more disruptive. It is no longer incremental. We're doing things that are totally different. That requires, for example, digital transformation of processes. If you look at marketing, the way we do marketing these days, digital marketing would be totally different from, let's say, 10 or 15 years ago when we do marketing. Because now everything has to be digital in the marketing world. You cannot just rely on the print media and things like that. Virtual banking is something that has cropped up now. So these traditional banks are facing huge challenges from virtual banks. And then, of course, online shopping has been around for a while, with Amazon, e-commerce, Amazon.com. But now it has really taken off. In China, for example, Taobao, everyone shops there. They go to Taobao every day to do shopping. And so this has really changed things. And especially with the pandemic, I think online shopping has even expanded. And then AI diagnosis in healthcare, which is my area of interest, AI can probably do a much better job than doctors, in doing diagnosis. They would not miss something. They would go through probably all the symptoms very carefully and then make some diagnosis. So I think we have this digital transformation of processes. Another business innovation would be so-called blue ocean strategies. You find some markets which are not contested. You find markets that you have less competition instead of trying to make small improvement and try to
outcompete your competitors within the same market. So that is another innovations that we probably need to do. And with the fourth industrial revolution, I think that has also facilitated some of these blue ocean strategies a great deal. And another thing is design thinking, which is very popular, very in fashion, is to think out of the box when you design your products and services. So instead of, again, making incremental improvements, we look at it from the customer's perspective, from the users, and then do things totally different. And sharing economy, the use of technology in the sharing of resources, that has also taken off, with things like Uber, Airbnb. In fact, one of the students in my college also invented a website called Decoman. When you do decorations at home, sometimes it's difficult. You don't know, which designer or decorators to go to. And then he has this a website where he would link all these decorators, to homeowners, and then they can choose, and then you can also have reviews. So there's a greater transparency in price, in customer satisfaction, and there is a manager from the website that looks after this. So I think this is something that has also taken off in a huge way. And what are the implications of these disruptive technologies? The first thing is that many traditional jobs will disappear, and some have already disappeared, and then some are disappearing. There has been some studies and forecasts to show that there would be more frequent job changes and even career changes in one's lifetime. So no one would be thinking about lifelong employment like what I have been doing. So I've been in university almost all my life. But today, I think people would tend to change jobs much more frequently. For example, I've been with the same university all these years. And not only jobs, but career. You would do something totally different because what you do in the past might be obsolete. There would be no demand for your kinds of skills. And people have now forecast that there would be something like 15 to 20 job changes in one's lifetime. And then as high as 3 to 5 career changes in one's lifetime. So meaning that people would be doing something totally different. And this single career, lifelong employment with one company is going to be dead. And that would be replaced by frequent job changes, frequent career changes. And what implications does that have on higher education? So we'll talk more about that. And then the other factors which impact on business would be the pandemic. So this again suddenly blew out of nowhere, and the impact would be social distancing, causing huge disruptions, lockdowns, no international travel, high unemployment rate in some sectors, disruption of the supply chain. Most countries have experienced negative economic growth and huge draining of government resources. Like the Hong Kong government has always prided itself for having economic surplus. But starting last year, the government already is in the red. And also Hong Kong has been experiencing economic growth for maybe past 2 or 3 decades. But now we are also experiencing negative economic growth. And then I think every country have experienced some
disruption of the supply chain. If you just go to the TV, you see people, queuing up sometimes in supermarkets for some very basic necessities. People hoarding toilet papers and face masks, things like that during some time. And in Thailand, of course, I guess the tourism sector is very important, and this distancing, the ban on international travel by some countries, I think has caused serious problems. Hong Kong also is a very international city, and this travel ban, I think, it's caused problems. Although now, I guess, most countries are opening up. But Hong Kong and China are still trying to adopt this zero-case policy. So we're still closing most of the borders, or at least requiring people coming to Hong Kong in foreign countries to go through very long periods of quarantine. So in some countries, it's still 21 days, and others is still 14 days. So I think that has also caused a great deal of inconvenience and economic hardships to business and individuals as well. So business need to react to some of these measures, imposing them as a result of the pandemic. So what has been the business solutions to some of these challenges? And obviously is online solutions. And we are in education, higher education. We overnight switched to online teaching. So for the whole world, this is really remarkable, I think. The speed of the conversion from face-to-face to online was really remarkable. And then telemedicine, because people cannot travel. So when you get sick, what do you do? Telemedicine, again, has been around for some time, but it has never been practiced in a major way. But now suddenly it is a necessity. And then the business now have saved a lot of money for travels, no more foreign travels for their meetings. Everything is virtual meeting. So even in my college, we suddenly have some surplus in our budget because none of the staff are traveling. And then meals delivery is also a big thing because of lockdowns, and suddenly companies like Foodpanda and Deliveroo, the profits probably gone up by exponentially. So online solutions has taken off. And then another thing would be work from home, which we have all experienced. And some companies have decided that this is a good thing. They might not want the staff to come back to the office, even when the pandemic eases. You save a lot of rent, especially in Hong Kong, where rent is so expensive. So many companies are now continuing the practice of work from home, or at least partially work from home. So I know some companies have now asked the staff to come back maybe 5 days over a 10-day period. Over 2 weeks, you only need to come back for 5 days, and then they reduce the office space by 50% and save a lot of rental expenses. And then some staff like it. They can do stuff at home while they're working and save a lot of travel time. So I think that has also taken off. There is also a greater emphasis in terms of crisis management, risk management. How do you cope with crisis, which now companies are beginning to pay more attention to because of the pandemic. Greater emphasis on health and safety. And that has also suddenly becomes a major factor, not just in infection control, but in mental health and things like that. I think more companies are
paying more attention because of the some of the negative impact brought about by the pandemic as a result of lockdowns and things like that. And there is also a rethink of globalization because of disruption to supply chains. So many countries are now revisiting these globalization policies and reverting, or at least considering to revert to the strategies of import substitutions. They try to be more self-sufficient in things. So Hong Kong, for example, has a very small manufacturing sector. It is almost all services. But then we felt the impact when there is a disruption of the supply chain, and face masks and things like that were in huge shortages. So actually, there is a industry being developed in making face masks, and now there is ample supply. So import substitution is also something back in fashion. Okay, so let's talk about the implications for education when we have all these major disruptions and business innovations. And because of the business or industry 4.0, the fourth industrial revolution, we find most governments are now asking the universities and schools to give greater emphasis on STEM education, science, technology, engineering, mathematics. In the past, I think, especially in Hong Kong, I think the emphasis has not been on STEM. It has been more on business and things like that. And then now we are feeling the pressure if we do not have enough manpower or enough scholars and students doing science and technology related subjects as a result of the industry 4.0 developments. So there has been a proliferation of courses, and IT courses on coding and things like that. So that has been a push by government for some time. But we also realize that just pushing for STEM, more science, more mathematics subjects is not enough. You need to combine these technical skills, these technology knowledge with context and content. And merely having a lot of people who are competent in technology alone is not enough. So for example, in my university, we have introduced a concept called a secondary major now. And take an undergraduate degree program, which typically requires 120 credits. 120, most courses are 3-credit courses. So this is very typical, a 4-year undergraduate degree program with 120 credits. And the university requires 30 credits, about 25% of all credits in general education. And I'll talk a little bit about that later on. And then major and minor together would be 75%. So that would be 90 credits. And normally minors would be 18 credits only. And the major would be 72 credits. And recently, the university has introduced this secondary major concept. The secondary major, it's a thing called X plus scheme. So X is your major. It's any major. You can major in linguistics. You can major in history. You can major in music. But then you are allowed to do a secondary major, so X plus. Now, the secondary major would be what I've just talked about, A, B, C, D, E. You know, you can do a major plus artificial intelligence, big data, cloud computing,
and that becomes your secondary major. So it is much bigger than a minor. A minor would be 18 credits. A secondary major is 36 credits. So it's actually a very significant component in the undergraduate program. So students from all disciplines, any disciplines, will have a choice to do an X plus scheme. So you still do some of your major, but you don't need to do so many now. In the past, you do 72 credits. Now you do a little bit less, but you have a secondary major, which would make you more employable, which would meet the needs of business in a much better way. So that has just been introduced in my university, and we still have to evaluate how this develops. And we also need to do, we need to de-emphasize skills that can be easily replaced by machines or by AIs. Although many governments are trying to push for more workplace relevant type of programs, vocational relevance programs. In Hong Kong, for example, the government has been pushing this thing called VPED, vocational and professional education. But to me, I think this might not be a good thing, because if it is too vocational, too workplace oriented, it could become obsolete very quickly. So we see that many jobs in the future will be replaced by AIs, which can do a much better job than humans. As the example I've given, even doctors, they have gone through very thorough training, but I don't think they would be as good as AI sometimes when they try to pick up symptoms and interpret scans and look at different lab results, all these together, especially in a short period of time, AI could probably do a better job. So actually a lot of these processes can be replaced. So in education, I've always dreamed that AI can help me to do all the markings, right? That is something which is most boring for academics, for teachers. So especially right after, towards the end of the term, when we have to grade so many term papers and written assignments. So if AI can do that, I think that would be great. So first of all, we see many jobs will be replaced by AIs. And then there are all kinds of knowledge now are readily available in the internet. And so if we merely deliver knowledge content, I don't think that is too much value added. People can get it from the internet. They don't need to go to lectures. They don't need to come to us for purely knowledge content. And a lot of those knowledge contents are actually free and readily available. So what do we need to do? So we need to put more emphasis in developing qualities that AI is bad at, okay? So we are humans. We can do, what can we beat AI? So AI, there are certain things which AI does not do well. So they cannot teach us how to be more inspirational. They cannot teach us how to become more creative. They don't teach us how to be culturally more sensitive and to be more artistic, to have greater empathy, greater tolerance, altruism, do good. So these are some of the qualities that we need to teach our students, which AI probably will not do a good job. But purely knowledge transfer and also skills that can be replaced by AIs, I think we probably need to de-emphasize. We still need to do some of that, but not to put overemphasis on some of these skills. And we need to put more emphasis on soft skills. Soft skills meaning things like communications,
We need to be able to communicate well, logical thinking, although of course AI can do some of that, but we still need that. Solving complex problems. We need to have good EQs, AQs, and things like that. So this is being tackled by so-called general education in our curriculum. And we find that traditional lectures are not that effective in delivering these soft skills. These are best done in more experiential type of learning situations and not your traditional lectures. So in my university, the general education component, which is 25%, includes some of these things that I've just talked about. So language and communications, leadership, intrapersonal development, personal development. And then you have to broaden from your own major. So you have to choose subjects from 4 different clusters, which are different from what you are studying as a major. So you have to do something on human nature, on community and globalization, on history and culture, on science, technology, and environment, regardless of what your major is. We also require our students to do so-called service learning, community service, applying what you study in your major and apply to serve others in a volunteer manner. There's also a requirement to take a course in healthy lifestyle, physical fitness, and that. And also, we require students to do some work integrated education. They have to lock in a certain amount of work during the 4 years while studying so that they have worked before. When they come out to get jobs, they would know what to expect. So that is now a requirement. Put emphasis on these soft skills, which I think are becoming more important. And in associate degrees, in my college, we also offer associate degrees. 60%, actually 60% of because they are 2-year programs, so actually 60% of the credits must be in general education. And then the 40% are in your major. So for a 2-year program, we even put more emphasis on these general education. And for a 4-year bachelor's degree, then it constitutes 25% of a 4-year program. And traditional lectures are not effective in delivering some of these skills, so we need to have more interactive type of pedagogies. And we need to have classrooms which are suitable to do these kinds of things. So I'm sure you've also heard about flipped classrooms. So we turn the classrooms around. In the past, students come to class for lectures, and then they go home and or after class, they do discussions among themselves, or they engage the instructors. But for the classrooms will be different. You watch a video or you do the readings or whatever before you come to class. And then during class, then you do discussions, you do projects among themselves. So the classroom setting has to be different because we no longer merely do a one-way type of face-to-face lecture, but those things already we put on the online. Students are supposed to watch it and then do the readings and then come back and do discussions, presentations, etc. So the classroom needs to facilitate that. Well, of course, we still need to do some type of lecture. So we sometimes have situations whereby let me see if I can get this to work. Wow. No. Well, this is just these special type of desks where you can do some lectures and then suddenly there are wheels there and you can really configure the whole classrooms very quickly without having to move. So you do, let's say, some lectures where it's still on a roll, and then suddenly
the students can just turn around and it moves into, you can have different small groups engaging in discussions. Another phenomena are the startups. We also need to nurture more entrepreneurs. Most of university students, they think about after they graduate, they would get a job, a nice job with a good company. And that would be the end of the story. So they try to land a good job in a big company with a good employer. But today we see there are so many successful startups because of the fourth industrial revolution, the barriers to startups are much less now because of the internet, because of so many things. So we should try to encourage more of our students to think that way. So we need to expand. So these, in the past, sometimes some of these PhDs, they would do some high-tech startups, but we need to expand the pool beyond our PhD students. We need to put more emphasis on undergraduate research. We see a lot of these very successful gurus. They're not PhDs. Some have not even finished the universities. So we need to nurture even our undergraduates to do that. We can provide some funding. In our universities, we call it microfunds. They can apply for funding for certain projects. We provide co-working space for them to do some work amongst themselves, including some facilities to support the work. And we provide some mentorships. We link them up with different successful entrepreneurs. And we provide suitable hardware. For example, now digital studios is a must. Everyone should know how to, make videos, high quality ones, and then put them in YouTubes and other platforms. So we have these studios for general usage by students. So they are not confined to people, for example, in the media studies, but anyone. You could be in engineering, you could be in language, you could be in social work. You can make videos yourself. 3D printing, again, is so popular these days. So any students can get access to these 3D printing facilities. You only need to pay for the materials, and you can get some micro funds. You can use those funding to pay for some of the materials. So these are some of the hardware that we need to provide to encourage these types of entrepreneurship activities for our students. Now, another thing is CPD, CE, and lifelong learning. Of course, my college is called College for Professional and Continuing Education. So we put a lot of emphasis on continuing education. So this has now become more important than ever before. In the past, universities don't pay much attention to continuing education. They put most of their resources, emphasis on full-time education. But we need to realize that most of the content we teach will become obsolete very quickly. Sometimes even before they graduate, if it's a 4-year program. So what we teach them would be useless by the time they graduate. So most of us need to we need to continue to learn. So we need to educate our students to be adaptive, to learn. And we also need to provide retraining for people who have already left universities. So at a massive scale, because most of the people who are working have probably never taken courses in some of the things which we see today in the so-called Industry 4.0. Take banking, for example. So most of these people, when they study banking, they don't know anything about fintech,
about Bitcoin, blockchain technology and things like that, virtual banking. So they need to be retrained. Marketing is the same thing. So we need to train people at a massive scale and for almost every industry. So property management, we talk about prop tech. In healthcare, we talk about these tele solutions. So all these requires training. And because a lot of these people are already working, they cannot come back to university for a full program. So we have to do short courses, not lengthy formal full-time programs will be needed. So that's the role of continuing education, to do short courses. And the trend is so-called micro-credentials. You don't have the luxury to spend 4 years to do a bachelor's degree or 2 years to do a master's degree, but maybe a couple of months. You can earn a so-called micro-credentials, one certificate which has been certified that you're competent in a particular area. So that is becoming more important and popular. And the credentials should be so-called stackable, that you can bank your credentials. So even though it is a micro-credentials, but if you take a lot of them, then you can sort of cash in into a larger award with the credit be able to transfer into a master's program or even a doctoral program. So we need also to collaborate with industry, because many of the skills and knowledge are actually in industry, that even academics, unless you're doing a lot of research, you would not be as fluent and competent as some of the industry people. So part-time lecturers from industry to teach is vital in this type of situations. So the traditional study pathway is very rigid and linear. And I don't think it's suitable for everyone. So it's still probably relevant for school leavers. But for people who have already left schools, this is probably not suitable for them. So they cannot really quit their jobs and come back and then do a master's or PhD. So that is too rigid and too linear. And nowadays we have this concept called flexible life horizon. So the traditional life horizon is linear and rigid. So you study since preschool, kindergarten, you go to school, then primary school, secondary school, university, then you graduate, then you get work. You work until you retire at the age of 60, 65. Then you have lots of time, leisure, nothing to do, and then you die. So that is the traditional linear life horizon. But this is not desirable, actually. So today, because of all these developments, people are looking for a flexible life horizon. So I've listened to one Japanese professor, he's talking about aging population. He said people should retire at 50. I said, 50? Why? Because we think that 60 or 65 is too young. So why do people should retire at 50? He said, 50, then you take a second career. You still work for another 25 years. But if you retire at 65, it's a little bit risky to take on a second career. So people have now different ideas because people are living longer, they're healthier, things are changing very quickly. So we need to have a flexible life horizon. You can study, you work some, you gain some work experience. You can even take time off, leisure, travel around the world. These so-called, what is it called? Working holidays, right? You take working holidays. And then you come back to school, you study again, work sometimes, and then before you retire. So after you retire from your main job, main career, you can study again, take a second career, work.
So before you die. So it's a much more a varied type of life horizon. So instead of doing this linear study, work, leisure, and death, we can have different sequence of these things. And because things change so quickly, people require retraining. People need to take on second and third careers. So this flexible life horizon is not only desirable, but necessary to support business. So we need to facilitate retraining. We can also facilitate traveling. A lot of young people, after they graduate, they like to do traveling. So we should facilitate that. We should not penalize them for doing that. They like to work in foreign countries. They take on a second career and things like that. So we need to have a flexible life horizon, and we in universities need to support this kind of lifestyle. So in my college, we do this kind of thing. So the traditional is this part in blue, where, you know, secondary school, you then go in, and then you do a bachelor's degree, master's degree, doctoral degrees, etc. So this is a linear, rigid pathways. But in my college, we adopt a flexible pathway, multiple entry, multiple exit. So if you do not get very good grades to get into a bachelor's degree program directly from secondary school, then you can do an associate degree first in our community college. And even if you flunk poorly, you do not even meet the minimum requirements to do an associate degree. There are other remedial type of programs in Hong Kong called the Yijing Diploma, Foundation Diploma, and other things, which brings you up to par with a secondary school leaving certificate. Then you can come back to do an associate degree. If you do well in an associate degree, you can transfer back into a bachelor's degree, or we can even offer our own top-up degree for you. And then we also take in other types of qualifications from industry, from vocational training institutions. They can enter to our associate degree, high diploma, or top-up degrees. And then eventually they can still go back to a traditional master's and doctoral degree programs. So we have a multiple entry, multiple exit type of pathways for learners at different stage of the career. We provide students with a second chance. If you don't meet the grades in your first attempt, it does not mean that they cannot do it. They're no good. So give them a second chance. If they do well, then go back in. So our experience is that 90% of our associate degree graduates were able to get back in, 90%. So, and these are the students who did not do so well in their first attempt in the secondary school leaving examinations. So we provide them with a second chance and they get back in. They're so grateful to us. So I've never been so moved in graduations. Normally graduations are very boring. But when I heard these students, you know, in the valedictory speech, I'm moved every time by the passion and the gratefulness that we provide them with a second chance. And most of them would do well. In fact, better than those who enter in the first year, because they are more motivated. They learn the lessons. They did not do well in the first attempt. So our target is, you know, secondary school leavers, people with associate degrees, with high diplomas, as well as mature learners. We take in all of them. And this gentleman is 80-year-old, you know, graduating in my college, which is a role model for me. We need to underpin that with what we call a qualifications framework, because if we have multiple entry, multiple exits type of pathways, we need to ensure that those qualifications are so-called stackable, credit are able to transfer. So in the traditional academic sector, of course, that is straightforward. And in Hong Kong, we developed a so-called qualifications framework with levels 1 through 7. So
Level 1 is when you finish 3 years of secondary schools. Level 2 is when you finish 5 years of secondary schools. Level 3 is when you finish 7 years, 6 to 7 years of secondary schools. Level 4 is your associate degree and high diploma. Level 5 is your bachelor's degree. Level 6 is your master's. Doctoral is level 7. So that is well understood in the formal academic sector. But when you go to the vocational, professional, industry, they provide their own training, then that is, you don't know what is the equivalent. So then you need to have a framework which attempts to integrate this sector with the academic sector through the qualifications framework. And we want to get industry participation. So industry can set up their own training advisory committee consisting of employers, employees, professional bodies, government representatives. Then they define their own competencies requirements and standards for their own industry. So because they always complain that academics, the type of skills they train the students are not useful in industry. So you define. But then, so in Hong Kong, we have this so-called ITEC, Industry Training Advisory Committee, and you can form these from every different sectors, beauty, jewelry, insurance, retail, elderly care. So they have their own committees. They define their own competencies. They define the type of courses they like to see. And then they need to design the courses to fit into the so-called QF, the qualifications framework. And the QF has a standardization of credits and award titles. So one QF credits equivalent to 10 learning hours. So if you spend 10 hours in learning, it's equivalent to 1 QF credits. So when you offer a program, then you need to define how many credits. So we know, what level, how much effort people have spent. So the QF credits includes classroom context, self-study, assignment preparation, assessment, etc. So people are not designing things and then having a credit system, which is common. Then the award titles needs to be common as well. And that needs to fit into the different QF levels. So in the past, you have things like certificates, diploma, high diploma, professional diploma, advanced diploma. Which is higher than which? People don't know. So now we provide some kind of standardization of the award titles. So people will have better idea of whether or not I can transfer credits from this particular award. And then all of these industry programs will have to be accredited by a quality assurance body. In Hong Kong, there's a body called Hong Kong Council for Academic Accreditation and Vocational Qualifications. It's a very long name, but this attempts to integrate vocational qualification industry training with academic qualifications. And then they would do the QA. And if after QA, it's been accredited, then they can be registered in a so-called QR, quality registered. Everyone can log on and see whether this particular program has been accredited by HKCABQ. And then employers and academic institutions can recognize the credits from this particular training. And then we also seek to have portability between countries. So if it's being trained in my country, if the person goes to another country, they should also get recognition. So we do some alignment agreements with different countries. Hong Kong has done some with the European community. So this is the Hong Kong qualifications framework. We have done some alignment with them, and then we have signed some MOU saying that, for example, their level 8 is actually the same as our level 7 because of different nomenclature, different way of labeling. So that a Hong Kong person working in EU, so his or her qualifications will get recognized. So we're trying to do it with different countries. We're doing it with ASEAN. We hope to do it with ASEAN. We're doing it with Australia and New Zealand already.
so that there is this common recognition. Another important development is, of course, online education. It again has been around for a long time, but it has never taken off in a major way. So it has not caused major disruptions until the pandemic. So we know about MOOCs that has been around for some time, but it is still not mainstream. But suddenly, because of the pandemic, almost overnight, the whole world switched to online teaching, which is amazing. So platforms like Microsoft Teams, Zoom, and all that in China it's Tencent meeting and all that suddenly took off. And everyone is now into online teaching. And there's, of course, pros and cons with online teaching. The advantages is the so-called 4 A's. Any age can do it, anywhere, anytime, with any device. And it offers great opportunity for continuing education. But is it delivering quality through online, or is it also acceptable by learners? So we have done some survey in terms of our students' reaction. And this is a survey by this company called iGrad. I don't know whether you use it in Chiang Mai University. This is an international body that does student experience survey throughout the world. It's a global survey, and you can subscribe to it, and they do it for your students, and then you get some benchmark, compare with global benchmark with Asian benchmark. So CPC, this is my college, and the blue is the Asian benchmark. So in terms of, I just picked this out from our online lectures. So since we have introduced online teaching because of the pandemic, so this is satisfaction. We find that, it's not bad. 91% of them find, they are satisfied with the online lectures. They're satisfied even with the online tutorials, online assignments, etc. And the online library facilities, online tests, a little bit lower, online group work, a little bit lower. But in general, it's still not bad. So students are actually accepting online teaching. We're a bit surprised. We thought that the acceptance rate will not be so high. And we asked them this question: so overall, do you prefer studying online or face-to-face? And our is the inner circle. Half of them actually think that online is okay, and half prefer face-to-face. Now, this is preference, not thinking it's okay or not. So half actually prefers online. And then the outer one is the Asian. Asian is a little bit less, only 36% prefers online. But the Hong Kong students, or at least our students, prefer 53%. Half of them prefers online. So last year, so this coming semester, because the pandemic has eased, so we introduced so-called hybrid teaching. We asked all our teachers to still deliver their lectures online, but if students who have been vaccinated, fully vaccinated, 2 shots, they can come back and attend lectures face-to-face. But we give them an option. If they don't want to get vaccinated for some reasons, they can still attend lectures online. And guess what? Initially, we thought they would all come back, get vaccinated and come back for face-to-face. In fact, they complain a lot during online teaching. In fact, the student union even asked for a refund or partial refund for their tuition. They said, oh, we're not coming back. We should get our money back. And we said, no, sorry, we cannot, because you're getting credits. You can drop the course if you want. But if you want the credits, then you have to pay the fees. But now we give them the option. You can do it online or come back. And what happens is that the majority don't come back. They do it online. They prefer the convenience at home. Or maybe they're lazy to get up. They don't want to travel. So they lay on the bed and turn on their mobile phone and attend lectures. So we see that majority are still doing it online when they are given the choice.
So students are accepting, and many are actually preferring the online option. So which is a surprise. And of course, related is this MOOC thing, Mass Open Online Courses. That has been around for some time. I think it will probably take off in a major way because of the pandemic. Some people just do it for knowledge, with interest, with no credit, and it's free. So that is very good. The majority of these MOOC courses are like that. People do it for free or for interest. If you want credits for the individual subjects, then of course you pay a certain sum of money. Then you will have to be assessed, and then you get the credit. And some universities are doing that. For example, Arizona State University. And you can do a micromaster. For example, my university has a micromaster with edX. And you can do up to 25% of a master's program online. And then when you enroll onto a formal master's degree program, then you get this 25% of your of the credits transfer from the MOOCs. So the MOOCs is a lot cheaper, and you can also do it at home. So this becomes an incentive for people to sign up for the MOOCs. And some universities, Georgia Tech, are now doing full online masters, through edX. So that is also the trend. You can do 100% online program now with a master's degree. Bachelor's degree might be a bit more tricky because the credits, there are so many, 120 credits, so 4-year online would take you forever. So there are now major platforms. In US, there's the edX, Coursera. In UK, there's FutureLearn. In China, there's XiaTangX. PolyU is a member of the edX, a charter member. So we get our logo in the front page. We pay a lot of money to be a charter member. Okay, so to recap, I think implications for tertiary education to support business innovation is that we need to review our curriculum, to introduce more STEM subjects, more Industry 4.0 elements. We need to review all of our curriculums, more general education, greater soft skills training. We need to promote entrepreneurship. We need to develop more continuing education in a major way. We need to further develop our online education. And government should also actively promote this lifelong learning by setting up this structure to facilitate credit transfers through a qualifications framework. They should provide funding to do more Industry 4.0 relevant courses and provide funding for continuing education courses. So that's all I have. I would thank you for your attention and see if there are any questions or comments. Thank you. Thank you for an encouraging speech. We really hope that all of you already got a big picture of innovation for business, how innovations become a key driver for business growth in the futures. I think now it's time for Q&A session, and we are running out of time, so I will go quickly to the first questions that we received from Professor Ravi from Chiang Mai University Business School. As you mentioned, the advantage of soft skills and human interactions, but now business and schools are mostly in online mode. What is your suggestions on how can we tackle soft skills to employees and students, and how can we encourage more interactions among them? Yes, it's not easy. I think those things are probably more effective if done on face-to-face type of situations. But I've also seen some of our staff trying to do some of these things online, and of course achieving a varying degree of success. So they try to simulate what they do face-to-face, but doing 100% online. So that is
Not so easy, but I've seen some innovative ways, even for like group discussions and things like that, simulations, and the students would then record what they've done in a video, they play back, and then other people can critique. It can be done. I don't know whether it will achieve the same outcome. That needs to be tested. But I think we can try some of these things even online. And I think eventually people can come back to face-to-face. And so some type of blended situation to do these things are probably the best way. Thank you very much for your answer. Now we have the next question from Professor Palop. So as the tourism industry get impact from COVID the most, do you think how long will the business, especially the tourism industry, resume to the normal operations during this recurrence of COVID? Or do you think any innovation can play a role to make the situation better for tourism industry? Yes, I think the tourism industry is probably the hardest hit amongst all the industry. And we in Hong Kong feel this acutely because Hong Kong also relies very much on tourists coming to Hong Kong. And I think Thailand is even more so. But strangely, the demand for because our university has a very good hotel and tourism management school. So the demand for the program has actually not suffered so much because I guess people believe that the pandemic will come to an end someday. People will travel again. So by the time they finish, maybe things would be different. So I think right now, I think the government needs to come in and help the industry, because we know this is going to be a temporary phenomenon. So this is the time when government should really intervene and support the industry so that they can hang in there until things becomes better. And there are some online solutions, for example, these conventions, and I know there are these online meetings and things like that, which these MICE providers can do. And one also turned to the domestic tourists to help out, staycation and local traveling, local tours and things like that. That is, of course, cannot replace international tourists coming, but something which would mitigate the impact. So it's, I think it's a role for government, and the industry, I think, are already quite innovative in thinking about these solutions to tide them over. But of course, it's not easy. But now, I guess, with the vaccination rate going up, and most countries are now adopting a live with policy, I think things should become better. But I think the industry should still learn from this experience that safety is most important, like these tours, these cruise ships. So how do you make the cruise ship safer when people go on it, airlines, etc. So as I've indicated before, health and safety becomes more important if you can demonstrate to the consumer that it is safe to travel on airplanes and on cruise. I think that is most important. So we need to, of course, the industry needs to invest more on that. Thank you very much, Professor Yuan, for your answer. Yes, because tourism is very important for Chiang Mai too, so we really hope that the situation will get back to normal soon. So this is the last question. So as a business school, and that you say
there are many innovation and online course becoming more popular nowadays. So do you think online education and online program, for example, edX, will disrupt the university? Do you think that students will still want to go to have a physical class at the university, or will we lose all the market to the online program? How do you think? I think it will probably play a slightly greater role than in the past, but I think it will not replace totally. People have predicted that while it's free and all that, and it's so convenient, why don't we just do it and not go to university? But we have seen that people still treasure coming to a university and engaging with the faculty members face to face, and merge in the culture and all that. And I think the blended learning mode is probably more desirable than 100% online. So if people could afford the time and the fees, I think people still prefer coming. They might want to have a choice. So if they want to do it online, they can still do it. So I think choice is important. And I think we need to I would say, work with companies like edX and Coursera in that, so that we know what they're doing. We're keeping it up. In fact, I think increasingly these platforms are trying to work with universities in a more sustainable business model. So instead of asking them to pay fees and then do all these free courses, I think increasingly they are working up a business model where the university also Okay, I think we lose the internet connection with Professor Yuan. So, yeah, so I think we already addressed most of the questions, and we can say thank you to Professor Yuan again when he get back to online. And I would like to say thank you very much for Professor Yuan for his speech and answers, and also thank you for questions from our attendees. Because we are running out of time, so I would like to proceed next to the next session, which is IBMRC and BMRC panel discussion. For IBMRC panel, which is in English, please join Zoom ID 939-6613-0018. And for BMRC panel, which is in Thai, please join Zoom ID 933-2593-1634, or click Zoom link that our staff will send to the chat box now. Thank you. ทุกคนคะกำลังจะเริ่มแล้วนะคะอาจารย์โอเคครับอาจารย์คะขออนุญาตเริ่ม 10:30 น.นะคะครับ
สวัสดีท่านวิทยากรคณาจารย์นักวิจัยนักศึกษาและผู้เข้าร่วมฟังการบรรยายทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง BMRC Panel Discussion ในหัวข้อเทคนิคการเขียนบทความเพื่อลงตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติ TCI โดยมีผมธันวา สุนพิชัยอาจารย์ประจำภาควิชาการบัญชีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นผู้ดำเนินรายการครับโดยในหัวข้อนี้จะเน้นการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ความสำคัญและความจำเป็นในการตีพิมพ์บทความลงวารสารเทคนิคการเขียนและเผยแพร่บทความปัญหาอุปสรรคข้อแนะนำสำหรับการตีพิมพ์บทความในวารสารระดับชาติโดยได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรที่มากด้วยประสบการณ์ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.สมพร คุณวิชิตอดีตบรรณาธิการวารสารวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ใน TCI Tier 1 ครับสวัสดีรองศาสตราจารย์ดร.สมพร คุณวิชิตครับสวัสดีครับอาจารย์ธันวาครับครับสำหรับผู้เข้าร่วมฟังการบรรยายทุกท่านนะครับหากมีคำถามสามารถพิมพ์ส่งมาทางแชทบ็อกซ์ของ Zoom หรือคอมเมนต์ใน Facebook และ YouTube ทีมงานจะทำการรวบรวมและให้ท่านวิทยากรตอบในช่วง Q&A นะครับจากนี้ผมขอยกเวทีนี้ให้กับรองศาสตราจารย์ดร.สมพรขอเรียนเชิญครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับสวัสดีนะครับผมท่านผู้เข้าร่วมประชุมนะครับBMRC ครั้งนี้ทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เชิญให้มาบรรยายในหัวข้อการตีพิมพ์บทความลงวารสารระดับชาติหรือว่า TCI นะครับตัวผมเองก็เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับแล้วก็เคยเป็นอดีตบรรณาธิการนะครับวารสารวิทยาการจัดการนะแต่ตอนนี้หมดวาระของการเป็นผู้บริหารก็คือว่าทางคณะเราเนี่ยจะมีการบริหารคือว่าถ้ารองวิจัยเนี่ยก็จะดูแลเป็นบรรณาธิการแต่ว่าเมื่อลงจากตำแหน่งแล้วเนี่ยท่านรองท่านใหม่ก็จะเข้ามาเป็นบรรณาธิการแทนนะครับแต่ตอนนี้ก็ช่วยเป็นกองบรรณาธิการอยู่นะซึ่งวารสารของเราเนี่ยก็เป็นวารสารที่อยู่ใน TCI กลุ่มที่1แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ได้ขยับเข้าไปสู่ฐานอาเซียน Citation Index หรือว่า ACI แล้วนะครับก็ก่อนที่จะบรรยายเนี่ยผมขออนุญาตทำความรู้จักกับทุกท่านนิดนึงได้ไหมครับว่าแต่ละท่านที่เข้ามาฟังในวันนี้เนี่ยมีเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นนักศึกษาอะไรยังไงบ้างถ้าท่านเป็นนักศึกษารบกวนกด1เข้ามาหน่อยตรงแชทบ็อกซ์นะครับถ้าท่านเป็นอาจารย์เนี่ยรบกวนกด2ให้ผมหน่อยครับในแชทบ็อกซ์ครับขอบคุณครับโอเคก็หลากหลายเนาะก็จะมีทั้งนักศึกษาแล้วก็อาจารย์นะครับงั้นโอเคผมจะได้วางกำหนดวิธีการถูกในการที่จะนำเสนอนะครับโอเคขออนุญาตเรามีเวลาน้อยเนาะได้รู้สึกว่าเราจะมีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงไหมผมไม่แน่ใจเพราะว่าเดิมทีเราบอกว่าจะเริ่ม10โมงนะครับตอนนี้มัน10โมงครึ่งแล้วนะครับก็จะพยายามกระชับนะครับขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับโอเคครับผมอ่า โอเคครับอ่าก็นะครับวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยโจทย์ที่ได้มาเนี่ยก็ตัวเองคิดว่าไม่ใช่จะเป็นการที่จะมาบอกหรือว่ามาสอนว่าเขียนบทความยังไงเขียนให้ดูดีเขียนให้ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าท่านอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามาฟังวันนี้นะครับก็น่าจะรู้จักวิธีการหรือว่ามีความสามารถในการเขียนบทความเป็นอยู่แล้วแล้วก็นักศึกษาปโทปเอกเนี่ยก็คิดว่ามีความสามารถอยู่พอสมควรอาจารย์ที่ปรึกษาก็คงจะสอนพอสมควรแล้วว่าเขียนอย่างไรแต่ว่าวันนี้จะมาถ่ายทอดมุมมองแล้วกันเนาะแลกเปลี่ยนว่าในฐานะที่ผมก็เป็นนักวิจัยคนหนึ่งที่ตีพิมพ์ในฐาน TCI เหมือนทุกท่านแล้วก็เป็นบรรณาธิการมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีมุมมองมีประสบการณ์อะไรบ้างที่จะมาถ่ายทอดแล้วก็นับจากนี้เนี่ย TCI มีการพัฒนาอะไรมาพอสมควรแล้วก็มีแนวทางทิศทางต่อไปอย่างไรในอนาคตแล้วเราควรที่จะพึงระวังหรือว่ามีมีแนวทางอย่างไรที่จะตีพิมพ์ในฐานนี้ต่อไปอะไรแบบนี้ก็จะพยายามแลกเปลี่ยนถ่ายทอดแบบนี้นะครับผมแต่ว่านะฮะโจทย์อันนึงที่ทางผู้จัดเนี่ยให้มาก็คือว่าความสำคัญนะฮะแล้วก็เหตุผลความจำเป็นที่ว่าทำไมต้องตีพิมพ์งานวิจัยของเราในบทความวารสารด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็ผมก็ลองลิสต์มาว่ามีความสำคัญมีความจำเป็นอะไรบ้างสำหรับนักวิจัยอย่างเราที่ต้องตีพิมพ์บทความนะครับอันแรกเลยเป็นการสื่อสารความรู้แล้วก็ความเชี่ยวชาญของเราต่อชุมชนวิชาการนะครับเนื่องจากว่าเราก็เป็นนักวิจัยคนหนึ่งใช่ไหมครับเราก็จะมีคอมมูนิตี้เป็น academic community เป็นชุมชนวิชาการที่
ที่อยู่ในประเทศของเราอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีศาสตร์สาขาต่างๆนั้นการที่เราทำวิจัยไปเรื่อยๆแต่เราไม่ได้นำผลวิจัยของเราไปตีพิมพ์ในวารสารที่มีผู้อ่านเป็นจำนวนมากเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยตัวตนของเราที่อยู่ในสาขาวิชาศาสตร์นั้นๆเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นมีคนมองเห็นเราน้อยอะไรแบบนี้นะครับซึ่งการการตีพิมพ์ก็เป็นการสื่อสารให้โลกรู้ให้คนในสังคมรู้ว่าเราก็เป็นคนที่ทำวิจัยด้านนี้นะครับเช่นเดียวกันนะฮะก็เป็นการสื่อสารว่าเราก็คือเป็นนักวิชาการทางด้านนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันที่สองก็คือเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ที่เราค้นพบเพื่อนำไปสู่การแก้ไขสังคมปัญหาสังคมที่มีอยู่หรือว่าพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ให้ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะเป็นคุณค่าของนักวิจัยเช่นเรานะครับที่จะนำโจทย์ปัญหาที่เป็นปัญหาสังคมเนี่ยมาหาทางแก้ไขแล้วก็หรือว่าพัฒนาสิ่งที่ดีขึ้นอันเนี้ยพอเราค้นพบแล้วเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดไปทางบทความซึ่งทำให้คนที่สนใจเนี่ยเห็นนะครับสิ่งที่เราค้นคว้าวิจัยเจอเนี่ยมากขึ้นเขาก็สามารถที่จะนำองค์ความรู้นั้นไปปรับใช้ได้ต่อไปในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็อันที่3ช่วยให้เราได้มุมมองข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักวิชาการในสาขาเดียวกันหรือว่าต่างสาขานะครับอันนี้เวลาที่เราส่งวิจัยของเราบทความของเราไปตีพิมพ์เนี่ยเราก็จะต้องมีการให้ฟีดแบ็กเนาะประเมินจากผู้ทรงคุณวุฒิอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนั้นเราก็จะได้มุมมองกลับมานะครับสำหรับเราในการปรับแก้งานของเราแล้วก็พัฒนางานของเราในครั้งต่อไปนะครับว่าจะทำให้มันดีขึ้นอย่างไรอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วยให้งานวิจัยของเราอยู่ในบริบทที่กว้างขึ้นนะครับทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนวิชาการเป็นที่รู้จักมีตัวตนมากขึ้นอันนี้ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าโอเคทำวิจัยไม่ใช่แค่ทำแล้วเสร็จแล้วก็ส่งเล่มวิจัยสมบูรณ์เนี่ยไปให้กับทางต้นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะแหล่งทุนแล้วก็จัดเก็บในระบบของแหล่งทุนแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้คนเห็นงานเราเนี่ยไม่มากนะครับไม่ใช่วงกว้างนั้นการที่เราติดพิมพ์ในบทความวิชาการเนี่ยมันก็จะทำให้เราเป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยนะครับงานของเราก็จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะฮะอันต่อไปก็คืออาจารย์เนาะในที่นี้ก็จะมีอาจารย์ด้วยอย่างเราอย่างผมเนี่ยเราจะต้องทำตรงนี้เนื่องจากว่าภาระงานของเรามันบังคับให้ทำเนาะทุกท่านก็จะมี TOR ที่ต้องทำต้องสอนต้องบริการวิชาการแล้วก็ต้องทำวิจัยแล้วก็ต้องตีพิมพ์บทความเป็นผลการวิชาการออกมาก็จะต้องไปเอาไปคำนวณเป็นค่าตอบแทนของเราขึ้นเงินเดือนอะไรก็ว่าไปนั้นเราจำเป็นต้องทำนะครับก็จะมีหลายคนเหมือนกันที่หลายมหาลัยที่ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ที่เป็นด็อกเตอร์หลายท่านก็จะโดนเขาเรียกว่าอะไรนะประเมินออกไปนะครับครับเดี๋ยวรออาจารย์ดรสมพรกลับมาสักครู่นะครับเนื่องจากมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตเล็กน้อยครับครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับผมเนื่องจากทางอาจารย์สมพรนะครับตอนนี้ทางมหาลัยนะครับมีระบบเรื่องไฟฟ้าขัดข้องอยู่นะครับเดี๋ยวรอทางอาจารย์สมพรแป๊บหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้เข้าร่วมประชุมงาน BMRC และ IBMRC ทุกท่านนะคะในระหว่างที่เรารอท่านวิทยากรนะคะก็ขออนุญาตขั้นรายการสักครู่เนาะนะคะขอแนะนำตัวก่อนนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิรภาพึ่งบางโกยนะคะจากสาขาการตลาดคณะการจัดการและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยบุรพานะคะวันนี้มาปฏิบัติหน้าที่ที่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะในฐานะของคณะกรรมการจัดงานในครั้งนี้นะคะหลังพอดีทางท่านระหว่างรอท่านวิทยากรนะคะพอดีเนื่องจากว่าไฟฟ้าดับนะคะที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ขออนุญาตขั้นรายการก่อนนะคะก็เรายังอยู่ในหัวข้อในเรื่องของการตีพิมพ์นะคะผลงานวิจัยนะคะแล้วก็ผลงานวิชาการในวารสารของทางด้านสายบริหารธุรกิจนะคะในสาขาของบริหารธุรกิจของเราเนี่ยเราสามารถเลือกตีพิมพ์บทความของเราได้ได้หลากหลายนะคะในสาขาของเรานะคะวารสารในฐานข้อมูล TCI เนี่ยจะแบ่งออกเป็น2 กลุ่มนะคะก็คือ TCI กลุ่ม 1แล้วก็ TCI กลุ่ม2นะคะด้วยความโชคดีนะคะตัวดิฉันเองเนี่ยได้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการพิจารณาบทความก่อนที่จะตีพิมพ์นะคะหรือว่าเป็น peer reviewer ให้กับวารสารหลายวารสารด้วยกันโดยส่วนตัวนะคะที่แบบอยากจะแนะนำทั้งท่านคณาจารย์แล้วก็ทั้งตัวนักวิจัยนะคะหรือนักศึกษาปริญญาโทที่อยากจะตีพิมพ์ผลงานในวารสารกลุ่มใน TCI กลุ่มนี้นี่นะคะเราจะบอกว่าพอเวลาที่เราพูดถึงฐานข้อมูล TCI แบบกลุ่มหนึ่งเราก็มักจะมีความวิตกกังวลนะคะว่ามันยากนะคะแต่ว่าอาจารย์จะบอกว่ามันไม่ได้เกินความสามารถของเรานะคะที่เราสามารถที่จะตีพิมพ์ได้ส่วนหนึ่งเนี่ยคือผู้ทรงคุณวุฒิแต่ละท่านนะคะที่อ่านบทความเนี่ยก็จะอ่านกันด้วยความเอื้ออารีอาจารย์ใช้คำนี้แล้วกันนะคะหลายครั้งที่เวลาที่เราเขียนเปเปอร์ตัวเราเองแม้กระทั่งตัวอาจารย์เองนะคะแล้วแบบบางทีเรานึกไม่ออกว่าประเด็นนี้เราจะออกไปแบบไหนเนี่ยมันก็จะได้ suggestion ที่ดีนะคะจากตัวทางผู้ส่งที่เขียนกลับมาให้เรานะคะแล้วก็เราก็แก้ไขไปเวลาที่เห็นคอมเมนต์อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะแก้ไขตามที่ท่านผู้ส่งคอมเมนต์มาให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวพอพิจารณาอีกทีนึงเนี่ยบางทีเนี่ยคุณภาพเราไม่ถึงแต่เรามั่นใจในตัวเราเองมากจนเกินไปคราวนี้แต่ผู้ส่งท่านเห็นนะคะถ้าเราแก้ไขตามนั้นเนี่ยโอกาสในการที่จะได้รับการตีพิมพ์อาจารย์จะบอกว่า90จนกระทั่งไปถึง 100% เลยค่ะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะโอเคครับทุกท่านสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับยังอยู่กันใช่ไหมครับ นะครับอันนี้ต่อได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์ท่านผู้ประสานงานครับโอเคเนาะอาจารย์ขอต่อเลยนะครับก็คือกลัวไฟดับอีกเนื่องจากตอนมอเนี่ยฝนตกนะครับมาหลายวันแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เมื่อกี้ดับทั้งมอเลยขออนุญาตรีบพูดเลยเนาะกลัวไฟดับอีกนะครับถ้าไฟดับอีกต้องขออนุญาตอาจจะเป็นช่วงบ่ายเหมือนท่านทีมงานติดต่อมานะครับโอเคครับขอบพระคุณท่านอาจารย์เมื่อสักครู่ด้วยครับที่มาขั้นเวลาให้ด้วยนะครับโอเคครับสุดท้ายเนี่ยนะครับอีกประการหนึ่งที่เราต้องตีพิมพ์ก็คือว่าพวกมาตรฐานต่างๆนะครับที่คณะเราต้องเจอพวก AUNQA อะไรพวกนี้ก็กำหนดเหมือนกันว่าเราต้องตีพิมพ์ถูกไหมฮะไม่งั้นเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์เป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรอาจารย์รับผิดชอบหลักสูตรอาจารย์ผู้สอนอะไรอย่างเงี้ยนะเราต้องตีพิมพ์นะครับแล้วก็สำหรับเราที่เป็นอาจารย์นะครับการขอตำแหน่งวิชาการก็สำคัญนั้นเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องตีพิมพ์ตรงนี้นะหลีกเลี่ยงไม่ได้ส่วนนักศึกษาป.โทป.เอกก็จำเป็นต้องตีพิมพ์ผลงานนะครับเพื่อให้จบตามเงื่อนไขของหลักสูตรแล้วก็เพื่อแสดงว่าเรามีคุณสมบัติเป็นมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตของเรานะครับโอเคนะครับทีนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยผมจะไม่ได้พูดมากนะครับเพราะว่าเป็นกระบวนการที่นักวิจัยทุกท่านเนี่ยมีความรู้อยู่แล้วก็คือเรื่องของการเขียนส่วนต่างๆของบทความวิชาการบทความวิจัยซึ่งบทความวิจัยโดยทั่วไปก็จะแบ่งเป็น Introduction Methodology Result and Discussion เนาะหรือเรียกว่า IMRAD ก็ได้นะครับซึ่งแต่ละส่วนเนี้ยก็จะสรุปคร่าวๆแล้วกันครับว่าบรรณาธิการมองหาอะไรเวลาที่ส่งบทความไปนะครับอย่างเช่นส่วนที่เป็น Introduction เนี่ยเราต้องบอกกับงานคนที่อ่านว่าเราศึกษาอะไรเราต้องการศึกษาอะไรนั้นบรรณาธิการต้องการที่จะเห็นเราเนี่ยนำเสนอปัญหาการวิจัยและวัตถุประสงค์ให้เข้าใจง่าย
แล้วก็สมเหตุสมผลนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ต้องพยายามบอกว่างานเราเนี่ยสำคัญยังไง contribute ต่อเรื่องของศาสตร์หรือสาขาวิชาที่เราจะเขียนอย่างไรบ้างหรือว่าช่วยในการพัฒนาองค์ความรู้ด้านใดบ้างนะครับต้องมีโจทย์คำถามวิจัยชัดเจนนะครับแสดงกรอบแนวคิดแล้วก็สรุปอภิปรายนะครับสถานะปัจจุบันขององค์ความรู้ที่ทำวิจัยในเรื่องนี้แล้วก็อ้างอิงงานวิจัยเพื่อให้เกียรตินะครับนักวิจัยคนก่อนๆที่ทำเรื่องนี้ตามความเหมาะสมนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายวารสารก็จะรวม introduction กับ literature review หรือว่าทบทวนวรรณกรรมเนี่ยเข้าไว้ด้วยกันนะครับแต่บางบทความหรือว่าบางวารสารก็จะแยกอันนี้เราต้องปรับไปของเราอีกทีหนึ่งนะทีนี้ทริคก็คือว่าเราอย่าพยายามตะบี้ตะบันใส่ไองานวิจัยที่เกี่ยวข้องนั้นวิจัยที่อะไรเงี้ยใส่ไปเยอะเกินไปนะครับโดยที่บางทีก็ไม่ได้เกี่ยวสักทีเดียวก็ใส่เข้าไปให้มันดูเยอะไม่จำเป็นนะฮะให้เราพยายามเลือกเฉพาะที่มีเนื้อหาสอดคล้องกับเราเท่านั้นนะครับ methodology อันนี้คือสิ่งที่เราต้องบอกกับผู้อ่านว่าเราทำอะไรไปบ้างทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็ต้องบอกรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของระเบียบวิธีวิจัยเครื่องมือเทคนิคต่างๆนะครับแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์ที่เราใช้นะครับหากอะไรที่มันมีเรื่องของค่า validity ค่า reliability ของเครื่องมือของเราที่ใช้เนี่ยเราสามารถอ้างอิงนะครับงานวิจัยที่ผ่านมาได้หรือว่านักวิชาการที่เขาทำเรื่องนี้อยู่ได้เพื่อให้เกิดความสอดคล้องหรือว่าความน่าเชื่อถืองานของเรามากขึ้นนะครับแล้วก็อย่าพยายามนะครับตัดนะครับเนื้อหาสำคัญออกไปเพียงเพื่อที่ว่ากลัวมันเกินหน้าที่เขากำหนดอะไรแบบนี้นะครับพยายามจัดการส่วนนี้ให้ลงตัวคือครบถ้วนแต่กระชับนะครับแล้วก็หากเราเลือกเทคนิควิเคราะห์ใดจะใช้ในการวิจัยของเราเนี่ยเราต้องให้เหตุผลที่เหมาะสมนะฮะที่สมเหตุสมผลว่าทำไมเราถึงเลือกเทคนิคนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายครั้งที่เวลาเราเห็นคนส่งบทความเข้ามาเนี่ยส่วนนี้บางทีก็จะสั้นเกินไปหรือว่าบางทีก็ตัดความสำคัญออกไปบางทีก็ไม่เห็นความเชื่อมโยงความสมเหตุสมผลในการเลือกใช้เครื่องมือต้องอธิบายด้วยนะครับแล้วก็ส่วนคนที่ทำงานวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยควรที่จะต้องระบุเรื่องของการไครทีเรียในการเลือกผู้ให้ข้อมูลหลักว่ามีเกณฑ์อะไรบ้างด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ result อันนี้คือเป็นส่วนที่เรานำเสนอนะครับผลวิจัยหลักๆของเราให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็หากมีผลวิจัยใดหรือข้อค้นพบใดที่มันแบบว่าน่าสนใจหรือว่าไม่ได้คาดคิดนะอันนี้เราสามารถชูให้เป็นจุดเด่นให้น่าสนใจได้นะครับแล้วก็เป็นส่วนที่เรายังไม่ได้ generalization นะเรายังไม่ได้สร้างข้อสรุปอะไรแต่เราต้องพูดในเรียกว่าอะไรนะพูดตามข้อมูลที่เรามีนะครับแต่ไม่ได้เป็นการสรุปหรืออธิบายข้อค้นพบเอาอะไรเข้าเอาเรื่องเหตุผลเข้ามานะอันนี้พูดไปตามข้อมูลที่เรามีอยู่มีภาพมีอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ที่จะแนะนำอันนึงก็คือว่าเวลาที่เราเขียนเนี่ยนะเหมือนนักวิจัยท่านใหม่ๆเนี่ยก็จะพยายามที่จะนะครับใส่ตัวเลขสถิติเข้าไปหรือว่าพูดเวลาอธิบายในส่วนนี้ก็จะบอกว่าค่าสัมประสิทธิ์สัมพันธ์ระหว่าง A กับ B อยู่ที่ระดับ0.73อะไรเงี้ยมันเป็นภาษาสแตทมากเกินไปนะครับมันไม่ใช่เป็นภาษาของมนุษย์ทั่วไปที่จะเข้าใจได้นั้นเนี่ยผู้อ่านของเราหลากหลายนะการที่เราบอกความหมายของค่าสถิติตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นการดีเช่นพบว่า A เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อค่า B เพิ่มอะไรแบบนี้เราก็ใส่ตัวเลขสถิติเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้นะครับถ้าในตารางหรือภาพของเรามันบอกผลของมันอยู่แล้วชัดเจนในตัวเนี้ยเราอย่าใช้พื้นที่ตรงนี้มากเกินไปในการอธิบายในการเขียนซ้ำซ้อนนะเพราะ reviewer เนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของการซ้ำซ้อนได้นะครับ discussion นี่เป็นส่วนที่สำคัญเพราะว่าเป็นส่วนที่เราจะทำ generalization ก็คือว่าเป็นส่วนที่เราจะพยายามบอกว่าเป็นการยกระดับผลวิจัยของเราในครั้งนี้ว่ามันมีความสำคัญยังไงในบริบทภาพรวมขององค์ความรู้หรือศาสตร์ด้านนั้นนะครับงานของเราเนี่ยมันยืนยันสมมติฐานของเราไหมมันแตกต่างไหมนะครับมันสื่อถึงอะไรมันมีนัยยะอะไรมันบอกอะไรนะครับอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่เราต้องแสดงเรียกว่าอะไรนะชูเลยให้โดดเด่นเลยนะครับว่างานของเราเนี่ยพบว่ามีความสำคัญมีนัยยะอย่างไรบ้างต่อองค์ความรู้นั้นๆอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็อาจจะนะครับอธิบายนะครับว่างานของเราเนี่ยต่อยอดกับองค์ความรู้เดิมอย่างไรเติมเต็มองค์ความรู้ที่มันขาดหายอะไรบ้างนะครับจุดสำคัญคือพยายามอย่า over generalize ก็คือว่าอย่าพยายามที่จะสร้างข้อสรุปหรือว่าทำให้เรียกว่าเขียนให้งานของเรามันเกินขอบเขตเกินสิ่งที่เราค้นเจอหลายท่านนะครับdiscussion เนี่ยไปคนละทางหรือไปคนละเรื่องดูหรือก็ดูดีเกินกว่างานที่เราค้นพบมาอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับก็จะเร่งนิดนึงนะกลัวไฟดับนะครับแล้วก็ conclusion เนี่ยนะครับ conclusion เนี่ยก็คือ
ชัดเจนเลยก็คือว่าบอกว่าเราเรียนรู้อะไรจากงานวิจัยครั้งนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับสิ่งที่เราค้นพบมันได้ตอบคำถามวิจัยเราไหมนะฮะแล้วก็มันได้ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ทุกอย่างหรือเปล่านะครับเราก็อาจจะย้ำนิดนึงว่าข้อค้นพบของเราเนี่ยมีความสำคัญยังไงมีนัยยะอย่างไรแล้วก็อาจจะเสนอแนะนะครับว่าในอนาคตเนี่ยหากท่านอื่นต้องการเอาไปต่อยอดเนี่ยควรจะทำในด้านไหนนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างที่เรายังค้นไม่พบนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น limitation ของงานของเราอันนี้ก็ควรเขียนลงไปได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าเหมือนกับว่าไป copy paste copy ในส่วนบทที่4หรือว่า result เนี่ยส่วนที่4เนี่ยเข้ามาใส่เลยนะมันจะเป็นแค่การ copy paste หรือเป็นการซ้ำซ้อนอันเนี้ยต้องระวังเลยนะครับข้อนี้นะครับโอเคอันนี้เร็วๆนะครับทีนี้อันนี้เป็นโครงสร้างนะครับของตัวอย่างของวารสารบริหารธุรกิจของม.ธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับอันนี้ก็เขาก็จะมีโครงสร้างของบทความก็จะมีบทนำ introduction มีทบทวนวรรณกรรมนะครับแล้วก็มีวิธีการวิจัยอันนี้ก็เป็นอิมใช่ไหมที่ผมนำเสนอไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีผลวิจัยแล้วอภิปรายผลจะอยู่ในส่วนเดียวกับสรุปผลวิจัยก็คือ IMRAC ตรงนี้นะครับแล้วก็มีเอกสารอ้างอิงนั้นเนี่ยท่านก็สามารถปรับได้เนาะต้องปรับตามฟอร์แมตของแต่ละบทของแต่ละวารสารนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมลองไปทำมานะครับหลังจากที่ได้โจทย์จากทางคณะผู้จัดงานเนี่ยก็ลองไปหาข้อมูลคร่าวๆดูอันนี้เป็นสิ่งที่ผมทำขึ้นเองนะครับเร็วๆก่อนที่จะมานำเสนอนี่แหละนะครับเขาก็อยากจะให้ภาพว่าตอนนี้เนี่ยหากดูคร่าวๆเนี่ยในฐานข้อมูล TCI จากการประเมินการปรับฐานข้อมูลล่าสุดเนี่ยนะครับในรอบที่4เนี่ยก็จะมีวารสารทั้งหมดในฐาน TCI เนี่ย 1,100 นะครับ34วารสารด้วยกันนะครับซึ่งในจำนวนนั้นก็จะมีวารสารด้านบริหารธุรกิจและการจัดการเนี่ยประมาณ56นะอันต้องบอกว่าเป็นตัวเลขคร่าวๆที่ผมลองค้นคว้ามานะครับอาจจะไม่เป๊ะๆสักทีเดียวนะครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยวารสารด้านอื่นๆเนี่ยประมาณ1,000 กว่านะครับวารสารนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่า5% ตรงนี้เนี่ยมันดูเหมือนน้อยแต่จริงๆมันไม่น้อยนะสำหรับเราที่ทำด้านนี้เราจะทราบว่า56วารสารด้านบริหารธุรกิจและการจัดการเนี่ยเยอะพอสมควรนะท่านจะเห็นว่าท่านมีโอกาสมากมายเลยนะครับที่จะตีพิมพ์ในวารสารใดวารสารหนึ่งในด้านบริหารธุรกิจนะครับในฐาน TCI นะครับส่วนตัวเลขนี้นะครับผมตัวเลขนี้ก็คือเป็นเรื่องของโอเคพอเจาะเข้าไปเฉพาะวารสาร TCI ด้านบริหารธุรกิจและการจัดการเนี่ยก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3ถูกไหมครับงั้นกลุ่มที่1เนี่ยจะมีทั้งหมด18วารสารด้วยกันนะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆนะอันนี้ผมหาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็กลุ่มที่2เนี่ยประมาณ33วารสารแล้วกลุ่มที่3เนี่ยก็คือมี5วารสารนะครับซึ่งคุณจะเห็นว่ากลุ่มที่1มีประมาณ 32% นะครับกลุ่มที่2ก็จะมี 59% นั้นโอ้โหเราจะมีนะครับเนี่ยนะครับประมาณ 81% เลยหรือว่า91% นะครับสำหรับเราที่จะตีพิมพ์ในวารสาร TCI เรามีโอกาสมากมายนะครับส่วนกลุ่มที่3ตัวนี้ผมมีดอกจันเพราะว่ามันจะมีบางวารสารที่เปลี่ยน ISSN หรือว่าเปลี่ยนชื่อวารสารอะไรอย่างเงี้ยก็ TCI ยังไม่ได้เอาชื่อออกไปมันจะมีความซ้ำซ้อนในตัวเลขตรงนี้อยู่เช่นวารสารที่ทางเราทำอยู่เนี่ยเดิมทีเราชื่อว่าวารสารวิทยาการจัดการแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนชื่อเป็นวารสารวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แต่ว่าชื่อของ2วารสารเนี่ยมันอยู่ในฐานระบบนี้เลยนะฮะเขายังไม่เอาออกนะงั้นผมก็ยังเอาใช้ตัวเลขตัวนี้เข้ามาวิเคราะห์มันจะมีความตัวเลข5เนี่ยมันอาจจะแบบสอดแทรกอยู่กลุ่มที่1กลุ่มที่2บ้างนะครับโอเคครับนี่เป็นตัวอย่างนะครับไม่ตัวอย่างหรอกเป็นทั้งหมด18 journal ที่อยู่ใน TCI 1ในด้านการจัดการแล้วก็บริหารธุรกิจที่ผมลองไปศึกษามาไปหาข้อมูลมานะครับก็จะมี ABAC Journal นะครับมีบริษัทบริหารธุรกิจของม.ธรรมศาสตร์ใช่ไหมครับมีหลายที่มากนะครับก็จะมีบางอันก็มีชื่อคล้ายกันเนาะแต่ไม่ใช่อันเดียวกันนะครับอย่างเช่นวารสารจัดการสมัยใหม่วารสารวิทยาการจัดการสมัยใหม่เนี่ยคนละอันเลยนะครับแต่ว่าจะคล้ายๆกันนะครับแล้วก็มีวารสารบัญชีและการจัดการนะครับมีของม.ราชภัฏสุราษฎร์ม.เชียงรายมีจุฬาลงกรณ์ปริทัศน์ธุรกิจปริทัศน์นะครับก็จะชื่อคล้ายกับวารสารธุรกิจปริทัศน์นะครับมีของเราก็จะมีวารสารวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์อันนี้ก็เป็นฐานเป็นวารสารกลุ่มที่1ในด้านบริหารธุรกิจและการจัดการที่ท่านสามารถที่จะเลือกเข้าไปดูแล้วก็ไปส่งได้เช่นตัวนี้นะครับวารสารการจัดการธุรกิจม.บูรพาอันนี้ต้องชื่นชมเลยนะครับคนคณะทำงานคณะนี้เคยมาเจอเราแล้วก็เคยมาขอคำแนะนำเราเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานะเขาก็สามารถพัฒนาวารสารเขาเนี่ยให้ไปอยู่กลุ่มที่2แล้วปัจจุบันก็เป็นอยู่กลุ่มที่1แล้วนะอันนี้ก็น่าสนใจนะวารสารน้องใหม่ตัวนี้นะครับแล้วก็เปิดรับวารสารบทความที่หลากหลายนะครับโอเคครับอันนี้ผมลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็จัดโดยใช้มุมมองของผมเองนะครับว่า
แต่ละวารสารนะฮะทางด้านบริหารธุรกิจปัจจุบันเนี่ยมีการตีพิมพ์มีเทรนด์ตีพิมพ์อะไรยังไงบ้างนะครับก็จะยกมาเฉพาะบางวารสารนะครับโดยใช้การตีพิมพ์ในปี 64 นะครับก็จะมีบางวารสารก็จะได้ข้อมูล2 ฉบับบางวารสารได้ข้อมูล3 ฉบับนะครับส่วนบางวารสารที่ตีพิมพ์แค่2 ฉบับต่อปีเนี่ยผมจะได้ปี 64 มาแค่อันเดียวและผมก็จะไปย้อนหลังดูปี 63 ด้วยก็เอามาประกอบกันนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยเป็นวารสาร JBA นะครับของมธรรมศาสตร์ตรงนี้ท่านจะเห็นว่าบทความที่มีการตีพิมพ์มากในช่วงปี 64 นี่ก็จะเป็นทางด้าน finance เนาะทางด้านการเงินใช่ไหมครับ 39% นะฮะรองลงมาก็จะเป็นด้านHRM นะครับบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับตามด้วย marketing นะครับแล้วก็มี logistics ด้วยนะครับแล้วก็มีทางด้านของ OM ทางด้านperformance measurement performance management system อะไรพวกนี้แล้วก็มี accounting ด้วยจะเห็นว่า accounting เนี่ยมีไม่มากนักนะฮะในทุกๆวารสารเลยจะมีจำนวนของการตีพิมพ์ไม่มากอันนี้ก็ถือเป็นโอกาสนะถ้าเราทำทางด้าน accounting เนี่ยเราก็มีโอกาสตีพิมพ์แต่ว่าเราต้องทำบทความให้มันน่าสนใจหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับถ้าเป็นของ CBR นะครับจุฬาลงกรณ์ธุรกิจปริทัศน์เนี่ยบทความที่มีการตีพิมพ์ค่อนข้างมากในปี 64 ก็จะเป็นเช่นเดียวกันครับก็คือ finance เหมือนกัน 27%เท่ากับ marketing นะครับ 27% แล้วก็ตามมาด้วยน่าสนใจก็คือทางด้าน tourism and hospitality management ก็คือทางด้านของท่องเที่ยวและการโรงแรมอะไรพวกนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ก็มันจะมีเรื่องของ marketing ด้วยแหละแต่ว่าเขาทำในบริบทของการท่องเที่ยวและการโรงแรมผมก็เอามาใส่ตรงนี้ไว้นะครับนั้นก็จะมีเรื่องของ e-commerce เข้ามาด้วยนะของจุฬาปริทัศน์นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของกลยุทธ์หรือว่ายุทธศาสตร์ของการบริหารธุรกิจมีโลจิสติกส์แล้วก็มี CSR นะครับก็นะครับน่าสนใจที่ว่าจุฬาธุรกิจปริทัศน์เนี่ยนะฮะก็เริ่มตีพิมพ์บทความที่เป็น e-commerce มากขึ้นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมคือ marketing ก็เหมือนกับเมื่อกี้นะครับ marketing ก็ยังเป็นสาขาวิชาที่มีการตีพิมพ์ค่อนข้างมากในทุกๆวารสารนะครับที่น่าสนใจคือปี 64 เนี่ยมีบทความทางด้าน HR ไม่มากนะครับหรือไม่เจอนะครับของจุฬานะครับผมนะฮะส่วนอีกอันหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่างก็คือเรื่องของวารสาร BJBM นะครับวารสารการจัดการธุรกิจม.บูรพานะครับอันนี้น่าสนใจมากอันนี้คือบทความที่เขาตีพิมพ์มากในวารสารนี้ก็จะเป็นทางด้านการท่องเที่ยวและการโรงแรมใช่ไหมครับ Tourism and Hospitality Management เพราะว่าทราบมาว่าที่นี่จะมีหลักสูตรสาขาทางด้านการท่องเที่ยวด้วยก็เลยรับบทความด้านนี้มากก็เป็นโอกาสสำหรับอาจารย์นะครับแล้วก็นักศึกษาที่ทำวิจัยด้านนี้สอนด้านนี้ก็วารสารนี้ก็น่าสนใจที่จะไปตีพิมพ์นะครับรองลงมาก็ Marketing แล้วก็มี Logistics นะ Logistics Marketing เนี่ยจะพอๆกันกับทุกที่เลยก็เป็นโอกาสสำหรับทุกท่านที่จะตีพิมพ์นะครับก็นอกนั้นก็จะมี Finance บ้างมี HRM บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆให้ท่านดูไม่ได้เอามาให้หมดทุกอันนะครับโอเคครับทีนี้มาดูเรื่องของวารสารใน TCI บ้างวารสาร TCI เนี่ยเขาจะมีการแบ่งกลุ่มเหมือนที่ท่านอาจารย์ที่มาขั้นเวลาให้เมื่อกี้เล่าให้ฟังใช่ไหมมีการแบ่งกลุ่มโดยการดูที่เกณฑ์ใช้เกณฑ์ในการประเมินนะครับทุกๆไม่ใช่ทุกๆ5 ปีนะฮะเพราะว่าจะให้อยู่ในกลุ่มใน5 ปีแล้วก็มีการปรับอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยก็จะมีเกณฑ์หลักและเกณฑ์รองเกณฑ์หลักเนี่ยมันจะมีไม่คิดคะแนนแต่ว่าคนที่จะได้บริษัทที่อยู่ในกลุ่มที่1เนี่ยต้องผ่านทุกเกณฑ์นะครับแต่ว่าเกณฑ์รองจะเป็นเกณฑ์ที่คิดคะแนนนะครับซึ่งจะมีทั้งหมด20 คะแนนด้วยกันนะครับโอเคครับอย่างเช่นเกณฑ์หลักมีอะไรบ้างเกณฑ์หลักก็จะมีเรื่องของวารสารต้องออกตรงตามเวลาที่กำหนดนะครับวารสารต้องมีเลข ISSN ที่ถูกต้องจดทะเบียนถูกต้องตามหลักสากลนะครับวารสารต้องมีเว็บไซต์ที่มีข้อมูลครบถ้วนอันนี้มี2 ส่วนนะครับ1ต้องมีเว็บไซต์ก่อน2ข้อมูลในเว็บไซต์ต้องครบถ้วนด้วยนะครับ4บทความมีรูปแบบการตีพิมพ์ที่มีมาตรฐานเขาก็จะมีเกณฑ์ของเขาว่ามาตรฐานเนี่ยมีอะไรบ้างตรงนี้เนี่ย4 ข้อตรงนี้เนี่ยไม่มีคะแนนแต่ว่าต้องผ่านทุกข้อเพื่อให้ได้เป็นกลุ่มที่1นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยคุณก็จะโดนปรับลงมาให้อยู่ในกลุ่มที่2หรือที่3ต่อไปนะครับทีนี้เกณฑ์รองเนี่ยก็จะมีทั้งหมด8 ข้อด้วยกันนะครับก็จะมีว่าบริษัทต้องมี citation ที่ตรวจสอบได้จากฐาน TCI นะครับหน่วยงานบริษัทต้องมีบรรณาธิการกองบรรณาธิการที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสถาบันนะครับบริษัทต้องตีพิมพ์บทความที่มีผู้นิพนธ์มาจากหลากหลายหน่วยงานทั้งภายและภายนอกคุณจะเห็นว่าผมใส่สีเขียวเอาไว้ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายว่าคืออะไรนะครับวารสารมีรูปแบบการอ้างอิงถูกต้องตามมาตรฐานคุณจะใช้ APA ก็ได้หรือว่า Chicago หรืออะไรก็ได้แต่คุณต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันสอดคล้องกันในทุกบทความที่คุณพิมพ์ออกมาในวารสารของคุณนะครับวารสารมีกระบวนการประเมินคุณภาพจากผู้ทรงคุณวุฒิก่อนตีพิมพ์อันนี้ก็สำคัญมากนะครับแล้วก็วารสารต้องมีระบบจัดการวารสารออนไลน์
นะครับแล้วก็7คุณภาพของบทความในวารสารนะอันนี้สำคัญอันนี้เป็นทั้งหมดเนี่ยอันอื่นเนี่ยจะมี2คะแนน3คะแนนแต่ว่าเกณฑ์เนี้ยมีทั้งหมด5คะแนนนะครับเพราะว่าวารสารเนี่ยจะต้องส่งนะครับบทความ10บทความเนี่ยนะไปให้กับ TCI เพื่อประเมินคุณภาพบทความนะครับในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเพื่อปรับเป็นฐาน1ฐาน2เป็นกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3อะไรอย่างเงี้ยจะตกกลุ่มหรือเปล่าหรือจะได้อัพขึ้นไปอยู่กลุ่มที่สูงกว่าหรือเปล่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับข้อ7นี้ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราส่งผลงานไปตีพิมพ์เนี่ยเขาจะดูคุณภาพเป็นอย่างมากในตอนนี้นะครับมันจะแบบว่าส่งไปแบบหน่อมแนมเนี่ยอันนี้ต้องระวังแล้วนะครับวารสารที่ไหนที่เอาบทความที่ไม่ค่อยเข้มข้นคุณภาพน้อยไปตีพิมพ์อันนี้ต้องระวังเลยก็จะมีโอกาสได้โดนปรับลดลงมาด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็เกณฑ์อื่นๆก็จะมีพวกเรื่องของวันรับนะครับ receive date วัน revise date แล้วก็ accept date อะไรพวกนี้ก็จะต้องมีความชัดเจนตรงนี้นะครับอันนี้คือเป็นเกณฑ์เขาก็จะเอามาคิดเป็นคะแนนรวมออกมาใช่ไหมครับว่านะฮะกลุ่มที่1กลุ่ม2กลุ่ม3อะไรแบบนี้นะครับแบ่งแยกเป็นกลุ่มออกมานะครับอย่างเช่นกลุ่มที่1เนี่ยก็คือง่ายๆเลยก็คือต้องผ่านเกณฑ์หลักทุกข้อ4ข้อนั้นแล้วก็ต้องมีคะแนนรองรวมกันเนี่ย16คะแนนขึ้นไปนั่นก็จะเป็นตัวอย่างแล้วฐานที่1ก็จะมีเนี่ยที่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับกลุ่มที่2ก็จะมีคือผ่านเกณฑ์บางข้อก็คือผ่านเกณฑ์ข้อ1ไม่ครบทุกข้อนั่นเองก็จะตกมากลุ่มที่2เลยนะครับแล้วก็จะมีคะแนนรวมของเกณฑ์รองเนี่ย10 ถึง 15คะแนนนะครับก็จะมีนะฮะเนี่ยครับนิด้า Business Journal อะไรพวกนี้นะครับวารสารบริหารธุรกิจศรีนครินทร์วิโรจน์หรือว่า KKBS Journal นะฮะก็คือเป็นวารสารบริหารธุรกิจและการบัญชีของม.ขอนแก่นอันเนี้ยเขาก็ขยับขึ้นมาได้เร็วเหมือนกันนะครับของทางม.ข.นะครับสุดท้ายคือวารสารที่ไม่ผ่านการรับรองคุณภาพหรือว่าไม่ผ่านก็คือว่าเกณฑ์หลักก็ไม่ผ่านเกณฑ์รองก็ได้ต่ำกว่า10คะแนนนี่ก็จะเป็นวารสารที่อยู่ในฐานที่3นะครับอยู่กลุ่มที่3ตัวทีนะครับซึ่งก็ไม่มีความไม่แน่นอนอาจจะโดนผลักออกไปจากระบบ TCI ตรงนี้เราต้องระวังในการไปตีพิมพ์ตรงนี้นะครับด้วยเช่นกันนะครับโอเคครับทีนี้ผมมองว่ายังไงบ้างผมมองว่าจากประเด็นเมื่อกี้ที่นำเสนอไปก็จะมีประเด็นที่เป็นโอกาสอยู่สำหรับทุกท่านก็คือวารสารต้องออกตามเวลาที่กำหนดอันนี้ผมมองว่ามันเป็นโอกาสสำหรับทุกท่านเพราะว่าพอวารสารต้องออกตามเวลาที่กำหนดเพราะเกณฑ์มันกำหนดคะแนนนี่ว่า receive date วันไหน revise date วันไหนแล้วก็ accept date วันไหนเนี่ยดังนั้นเนี่ยถ้าวารสารทำตัวนี้ไม่ดีเนี่ยระบบการจัดการตรงนี้ไม่ดีเนี่ยเขาก็จะถูกลดคะแนนด้วยดังนั้นมันก็เป็นโอกาสสำหรับเราเนาะในการที่จะทราบผลรีวิวได้เร็วขึ้นแล้วก็ได้ทราบว่าได้ตอบรับเร็วขึ้นแล้วถ้าเรารีบจบหรือเรารีบเอาไปขอตำแหน่งเนี่ยมันก็จะตรงนี้ก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิมมากสมัยก่อนเนี่ยต้องบางทีเนี่ยดองไว้นานบางวารสารเช่นรับต้นปีตีพิมพ์ท้ายปีหรือว่าอีกปีหนึ่งอย่างเงี้ยถือว่าค่อนข้างนานหรือว่าใช้เวลารีวิวนานทำให้เราเสียโอกาสในการไปตีพิมพ์ที่อื่นนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเร็วขึ้นเนาะถ้าเกิดไม่ accept เราหรือว่า reject เราหรือว่าdecline เราเนี่ยเราก็สามารถไปส่งไปวารสารอื่นได้นะครับนะฮะประเด็นที่2ที่เป็นโอกาสเช่นกันก็คือวารสารต้องมีการตีพิมพ์บทความที่มีผู้นิพนธ์เนี่ยมาจากหลากหลายสถาบันทั้งภายในและภายนอกนะอันเนี้ยเป็นเกณฑ์เลยว่าถ้าเกิดวารสารไหนเนี่ยกันที่ไว้ให้อาจารย์ในคณะตัวเองหรือว่านักศึกษาปโทปเอกคณะตัวเองมากเกินไปเนี่ยผลการประเมินก็อาจจะได้คะแนนน้อยลงดังนั้นตัวนี้มันบังคับให้วารสารครับที่ต้องรับผลงานจากภายนอกมหาลัยตัวเองเนี่ยเข้าไปตีพิมพ์มากขึ้นเนี่ยผมมองว่าเนี่ยเป็นโอกาสเราดังนั้นทุกวารสารตอนนี้ต้องขยับแล้วนะครับว่าต้องรับบทความข้างนอกอย่างน้อยก็ 50% แล้วถ้าจะให้ชัวร์ก็คือ60-40อย่างเงี้ยสมัยที่ผมเป็นบรรณาธิการเนี่ยผมก็จะพยายามที่จะดูตรงนี้สัดส่วนเนี่ยให้ข้างนอกเนี่ย55หรือว่า60ข้างใน40อะไรอย่างเงี้ยหรือ45นะครับเพื่อคงคุณภาพของเราแล้วตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสครับสำหรับนักวิจัยทุกท่านที่จะไปตีพิมพ์กับวารสารต่างๆนะครับประเด็นหนึ่งที่มีความท้าทายผมมองนะครับมองว่าการที่วารสารระบุว่ากระบวนการต้องมีการประเมินจากผู้ทรงคุณวุฒิก่อนตีพิมพ์อันเนี้ยมันเป็นความท้าทายยังไงเดิมที TCI เนี่ยวารสารเราส่วนมากเนี่ย TCI กำหนดเกณฑ์ข้อนี้เพียงว่าควรมีผู้ทรงพิจารณาอย่างน้อย2คนต่อบทความอย่างน้อยดังนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นเรื่องของต้นทุนด้วยในการจัดการเพราะเราต้องจ่ายเงินให้กับผู้ทรงใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าผู้ทรงมากขึ้นหน่วยงานที่ทำวารสารก็ต้องรับภาระตรงนั้นมากขึ้นเพราะบางที่สมัยก่อนเนี่ยไม่มีการเก็บเงินสำหรับผู้ที่ส่งเข้าตีพิมพ์นะครับนะอาจจะเก็บบ้าง500ตามพอเป็นวิธีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเก็บไป1,000อะไรอย่างเงี้ยหรือ1,500เพื่อให้กับซึ่งมันไม่พอบางทีนะครับเพราะว่าจะมีเรื่องของค่าจัดพิมพ์ค่าอะไรนะครับแล้วเนี่ยที่วารสารส่วนมากก็จะอยู่ที่2คน
แต่ว่าจากการที่ว่าทางกพอเนี่ยกำหนดประกาศออกมาเรียกว่าประกาศและวิธีการพิจารณาแต่งตั้งบุคคลดำรงตำแหน่งผส.รส.แล้วก็สเนี่ยฉบับที่4/2564เนี่ยบอกว่าการจะขอตำแหน่งได้เนี่ยต้องมีการตีพิมพ์ในบทความระดับชาติที่ตรวจสอบคุณภาพโดยผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย3 คนขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็จะขัดกับสิ่งที่เดิมทีเนี่ยทางบริษัทที่ใจทำมานะแต่ว่าอันนี้เป็นข่าวดีสำหรับทุกท่านนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปตีพิมพ์ก็คือหลังจากมิถุนายน65คือมิถุนายนปีหน้าเนี่ยต้องใช้เกณฑ์นี้แล้วถ้าเราไปตีพิมพ์บทความในวารสารที่พิจารณาแค่2 คนเราจะใช้ตัวนั้นของตำแหน่งวิชาการไม่ได้ถูกไหมครับนั้นเนี่ยให้อาจารย์ดูเนาะวารสารไหนที่เขาเขียนชัดเจนว่าวารสารเขาใช้ผู้ทรง3 คนนะครับอย่างเงี้ยให้เรามั่นใจแล้วก็เราก็ส่งได้เลยตอนนี้มีหลายวารสารมากที่ปรับตัวตรงนี้แล้วก็เขียนชัดเจนเลยว่าของเขาได้ใช้3 ท่านนะฮะอันเนี้ยให้เราดูดีๆแล้วก็ให้เราใช้ตัวเนี้ยนะเป็นเกณฑ์ในการตีพิมพ์ของเราส่งไปตีพิมพ์ของเรานะครับโอเคครับมีเรื่องอื่นอีกนิดนึงนะครับที่ว่าเป็นทั้งความท้าทายและเป็นโอกาสนะครับก็คืออันแรกเลยความต้องการในการก้าวขึ้นสู่ฐาน ACI หรือว่า ASEAN Citation Index ของวารสารที่อยู่ในฐานที่ใจปัจจุบันตอนนี้หลายๆวารสารเกือบทั้งหมดเลยต้องการที่จะเข้าไปอยู่ในฐาน ACI ถ้าเราอยู่ในกลุ่ม1แล้วเรามีโอกาสที่จะสมัครแล้วก็ส่งเอกสารต่างๆเพื่อขอเข้าพิจารณาเข้าสู่ฐาน ACI มันก็จะมีความเป็นอีกระดับหนึ่งเป็นขั้นอินเตอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งวารสาร PCI ฐาน1ทุกคนเนี่ยอยากเข้าฐานนี้หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันทำให้วารสาร PCI ต่างๆปัจจุบันเนี่ยนะครับกำหนดเลยว่าคุณต้องส่งเมนูสคริปต์เป็นภาษาอังกฤษหรือถ้าคุณส่งภาษาไทยเนี่ยถ้าคุณได้รับการตอบรับคุณจะต้องแปลอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีตรงนี้มากขึ้นส่วนวารสารไหนที่ให้ส่งเป็นภาษาไทยได้เนี่ยอยู่เนี่ยนะครับก็จะบังคับให้เราเนี่ยเขียนอ้างอิงในเนื้อหานี่เป็นภาษาอังกฤษอะไรแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ผมมองว่ามันเป็นความท้าทายนะที่เราจะต้องมีการปรับตัวเหมือนกันจากเดิมที่เราคุ้นชินกับการเขียนภาษาไทยเท่านั้นอะไรแบบนี้ครับเราก็ต้องพยายามปรับตัวให้ไปอยู่ในเทรนด์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าท่านไปดูวารสารต่างๆในฐาน TCI เนี่ยในหน้าเว็บไซต์เขาเนี่ยเขาจะพยายามส่งเสริมให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ก็จะมีบางที่อยู่ที่ให้เราทำเป็นภาษาไทยแต่ว่าอ้างอิงต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับทีนี้โอกาสถ้าเราเขียนเป็นภาษาอังกฤษได้บ้างเนี่ยก็ถือเป็นโอกาสเพราะว่าเขาก็คืออยากรับบทความภาษาอังกฤษมากขึ้นเพราะว่าเขาอยากที่จะมันเป็นจำนวนที่เยอะเขาก็ทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะพิจารณาเข้าสู่ฐาน ACI มากขึ้นอันนี้ก็เป็นโอกาสของเรานะครับอีกอันหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นความท้าทายก็คือเรื่องของการกำหนดข้อกำหนดของบางวารสารหรือเกือบทุกวารสารว่าจะตีพิมพ์ได้เนี่ยจะต้องมีเอกสารเรื่องของจริยธรรมวิจัยในมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเอกสาร IRB ตัวนี้หลายวารสารกำหนดเลยว่าถ้าไม่มีตัวนี้คือไม่รับเลยตรงนี้นะครับอันนี้เราต้องกำหนดแผนของเราเลยว่าการจะทำวิจัยต่อไปนี้เราต้องอย่าลืมขอเรื่องของการประเมินคุณภาพประเมินจริยธรรมวิจัยในมนุษย์ให้พร้อมก่อนไม่อย่างนั้นเวลาไปตีพิมพ์มีปัญหานะครับอันที่3คือฟอร์แมตของวารสารที่แตกต่างกันอันนี้เป็นเรื่องน่าปวดหัวพอสมควรสำหรับพวกเรานักวิจัยนะครับที่ต้องเนื่องจากวารสารแต่ละที่เนี่ยมีฟอร์แมตไม่เหมือนกันนะฮะนั้นเราต้อง make sure คือเข้าไปดูเทมเพลตเขาก่อนไปอ่านฟอร์แมตเขาก่อนว่าเขาต้องฟอร์แมตใช้ตัวอักษรอะไรเท่าไหร่กี่คำตารางเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับเราจะทำให้เราเนี่ยอารมณ์เสียหงุดหงิดได้เสียเวลาได้ต้องปรับแก้นะครับก่อนจะได้เข้าไปสู่กระบวนการรีวิวนะครับอีกอันนึงคือการเก็บค่าธรรมเนียมที่เริ่มสูงขึ้นแต่ก่อนเนี่ยวารสารใน TCI เนี่ยนะไม่มีการเก็บเงินส่วนมากไม่ได้เก็บเงินมีบางที่เก็บบ้าง500 1,000 1,500อะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้พอเป็นมิติใหม่อย่างนี้นะฮะก็คือมองเรื่องของต้นทุนสูงขึ้นเพราะว่าต้องให้ต้องใช้ผู้ทรงมากขึ้นด้วยอะไรด้วยหลายอย่างก็เริ่มมีการเก็บคะแนนมากขึ้นปัจจุบันก็มีหลายที่เนาะ 2,000 2,500 บางที่ 5,000 ผมเคยเจอมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย 5,000 ซึ่งตรงนี้เขาไม่คืนเราถ้าเราส่งไปเนี่ยเขาไม่คืนเราในทุกกรณีนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนดีๆนะว่าจะตีพิมพ์จากที่ไหนแล้วก็งานของเราต้องดีพอก่อนที่จะส่งไปอะไรแบบนี้ก็คือถ้าเราไม่อยากเสียเงินฟรีนะครับโอเคครับสุดท้ายจะมีคำแนะนำนิดนึงเนาะประมาณไม่นานมากนะครับว่าสำหรับผมเนี่ยมองว่าการที่จะไปส่งตีพิมพ์บทความในวารสาร TCI เนี่ยเราควรจะผมมีข้อแนะนำอะไรบ้างอันแรกเลยผมมองว่าเรื่องของพิจารณาหัวข้อและประเด็นที่เขียนบทความนะตัวนี้หมายความว่าประเด็นบทความที่มีหัวข้อที่มีการตีพิมพ์มากเนี่ยมันก็บางทีมันก็ถือว่าเป็นทั้งความท้าทายและเป็นทั้งโอกาสความท้าทายหมายความว่ามีคนตีพิมพ์เยอะแล้วมันซ้ำซ้อนมันเยอะ
จนหาความแตกต่างไม่เจอแล้วหาความใหม่ไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยเราต้องหากเราจะตีพิมพ์ในหัวข้อที่มันมีคนตีพิมพ์มากเนี่ยเราควรสร้างความโดดเด่นของเราออกมาให้ชัดเจนนะครับตัวนี้นะครับอันที่2คือพิจารณาครับผมอันที่2ก็คือเรื่องของสโคปของวารสารแต่ละที่จะมี aim and scope คือเขาจะกำหนดเลยว่าวารสารเขาตีพิมพ์บทความด้านไหนบ้างมีหลายครั้งมากที่ผู้เขียนเนี่ยส่งมานี่ไม่เกี่ยวหรือว่าไม่เกี่ยวข้องไม่เชื่อมโยงกับสโคปของวารสารเลยอันนี้ก็จะโดน reject หรือโดน decline ออกไปเลยดังนั้นเนี่ยเราต้องดูให้ชัดว่าวารสารบทความที่เราส่งไปตีพิมพ์เนี่ยสอดคล้องกับสโคปของวารสารนั้นหรือเปล่านะครับพิจารณาคิวรอตีพิมพ์ของวารสารบางวารสารเนี่ยโอ้โหมีการรับบทความค่อนข้างไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่ามีคิวตีพิมพ์ยาวมากไปถึงปีหน้าหรือว่า2 ปีข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เนี่ยคือผู้เขียนชอบเพราะว่าบทความเหล่านี้วารสารเหล่านี้หลายบางที่ไม่ได้ทุกที่นะครับมีแนวโน้มที่ว่าคือผ่านง่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราชอบถูกไหมฮะแต่ว่า TCI จากการที่เคยประชุม TCI เนี่ย TCI จะเพ่งเล็งวารสารเหล่านี้เหมือนกันเพราะว่าเขามองว่าให้กระบวนการคุณมันเข้มแข็งพอไหมมันเข้มข้นพอไหมแล้วทำไมคุณคือรอคิวยาวนะฮะเช่นเราส่งไปตีพิมพ์ได้รับ accept ตอนนี้แต่อีก2 ปีเราค่อยได้ตีพิมพ์อย่างเงี้ยอันนี้ให้เราระวังด้วยว่าเราจะแลกไหมที่จะไปตีพิมพ์กับวารสารนั้นแต่ขึ้นอยู่กับทุกท่านเลยนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับช้อยของคุณเลยนะครับแล้วก็ศึกษา format template ดีๆก่อนที่จะเขียนเมนูสคริปต์อันนี้พูดไปแล้วนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับ discussion มากๆ TCI เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องขององค์ความรู้ใหม่ที่เจอเพราะว่าเขาต้องเอาบทความ10 บทความไปประเมินว่ามีคุณภาพไหมมีคะแนน5 คะแนนจาก20ดังนั้นเนี่ยนะครับเขาจะมองที่ตรงนี้ครับเขาจะมองที่เรื่องของ discussion ว่ามี academic implication ชัดเจนไหมมีองค์ความรู้อะไรใหม่เพิ่มบ้างหรือมี practical contribution อะไรเพิ่มบ้างเป็นองค์ความรู้ใหม่ในเชิงปฏิบัติในเชิงอะไรการทำงานในองค์กรอะไรที่มันดีขึ้นเนี่ยมีไหมอะไรเงี้ยเราต้องชูตรงนี้ให้เด่นเลยนะครับอีก2 ข้อนะครับสุดท้ายนะครับก็คือให้ความสำคัญกับส่วนสุดท้ายของบทคัดย่อบทคัดย่อนี่คือเป็น first impression ที่เราต้องรีบทำเพื่อให้เกิดความประทับใจกับผู้อ่านหรือกับรีวิวเวอร์แล้วก็กับทางกองบรรณาธิการด้วยนะครับส่วนสุดท้ายที่ TCI ต้องการมากๆเลยคือเราต้องเน้นต้องชูเรื่องของเมื่อกี้บอกไปแล้วเมื่อกี้คือ academic implication หรือว่า practical contribution อันเนี้ยนะครับความสำคัญองค์ความรู้ใหม่ที่ได้จากงานเราต้องเขียนชัดเจนเลยในส่วนสุดท้ายของบทคัดย่อเนี่ยมันนิดเดียวเอง250 คำ300 คำอย่างเงี้ยเราต้องจัดตรงนี้อย่าลืมเด็ดขาดแล้วชูให้สวยงามแล้วที่สำคัญคือ contribution ตรงนี้ไม่ใช่พูดอะไรก็ได้ให้ดูดีแต่มันต้องสอดคล้องเกิดมาจากงานของเรามีหลายคนที่ส่งมาแล้วเขียน contribution เลื่อยเปื่อยนะครับไม่สอดคล้องไม่สะท้อนไม่ได้มาจากงานของตัวเองเลยอันนี้ต้องระวังมากอันนี้บรรณาธิการกับกองบรรณาธิการก็จะไม่ให้ผ่านนะครับสุดท้ายเลย abstract ภาษาอังกฤษอันนี้สำคัญมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ถนัดเนาะก็จะไปเอา Google Translate บ้างหรืออะไรบ้างเงี้ยเราก็จะเห็นเลยนะครับว่าค่อนข้างไม่โอเคทีนี้ TCI เนี่ยเขาดูตรงนี้เลยคุณภาพของ abstract เพราะเขาต้องเอาไปทำข้อมูลอะไรหลายอย่างจัดกลุ่มไปจัดระดับอะไรของเขานะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็จะเข้า ACI ด้วยเนี่ยภาษาอังกฤษจะต้องดูดีดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับแนะนำให้เราจ้างมืออาชีพหรือว่าวานเพื่อนที่มีความสามารถตรงนี้ช่วยเราเขียนให้หน่อยก็จะเป็นการดีสำหรับเรานะครับสุดท้ายก็คืออย่างที่บอกไปแล้วจะเลือกทีมที่ไหนตอนนี้ให้ดูด้วยว่าเขาเขียนชัดเจนไหมว่าวารสารของเขาเนี่ยใช้ผู้ทรง3 คนขึ้นไปก็จะทำให้เราสามารถที่จะตีพิมพ์ได้แล้วก็สามารถที่จะเอาไปขอตำแหน่งวิชาการได้ไม่ขัดกับหลักของกปอในช่วงหลังปีเดือนมิถุนายนปี65นะครับอย่างเช่นวารสารของวิทยาการจัดการของทางม.ราชภัฏสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับเขากำหนดชัดเจนเลยว่าของเขาเนี่ยใช้ผู้ทรง3 คนอันเนี้ยเราก็มั่นใจเลยนะครับว่าเราจะตีพิมพ์แบบนี้ได้นะครับโอเคครับนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับสิ่งที่จะแชร์วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผมท่านผู้บริหารรายการครับ รองศาสตราจารย์ดร.สมพร คุณวิชิตมากๆนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์และเทคนิคต่างๆเคล็ดลับในการเขียนบทความให้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารระดับชาติที่มีประโยชน์แก่พวกเราทุกคนนะครับสำหรับกำหนดการในช่วงถัดไปจะเป็นการนำเสนอบทความในห้องย่อยจำนวน4 ห้องโดยขอให้ผู้นำเสนอบทความทุกท่านเข้าจอยเบรกเอาท์รูมเพื่อไปพบกับโมเดเลเตอร์ตามที่กำหนดไว้ในตารางนำเสนอครับ
และเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งในห้องนี้ในเวลาประมาณบ่ายโมงตรงในช่วงของ BMRC Panel Discussion ในหัวข้อโอกาสและเทคนิคในการขอทุนวิจัยโดยอาจารย์ดร.สุเทพนิ่มสายจากวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลและรองศาสตราจารย์ดร.เลิงชัยตันสุชาติคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตอนนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมจอยเบรกเอาท์รูมของท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องประชุมย่อยนะคะห้องดีนะคะซึ่งวันนี้ห้องดีของเราเนี่ยจะมีบทความนำเสนอด้วยกันทั้งหมด6บทความนะคะขออนุญาตชี้แจงในเบื้องต้นก่อนนิดนึงนะคะสำหรับการนำเสนอในแต่ละบทความนะคะเราจะมีเวลาให้สำหรับการนำเสนอแต่ละบทความเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาประมาณ10 ถึง 15 นาทีนะคะหลังจากนั้นจะเป็นช่วงของการถามตอบประมาณ5 นาทีนะคะแต่เนื่องจากว่าเนี่ยช่วงเวลาในช่วงเช้าเรามีปัญหาเล็กน้อยนะคะทำให้เวลาเนี่ยถูกเลื่อนเข้ามาทำให้เวลาที่เรายังมีอยู่ที่เรายังคงต้องเสร็จภายในบ่ายโมงเนี่ยมันเหลือสั้นลงนะคะอย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าผู้เข้าร่วมการนำเสนอวันนี้นะคะทุกท่านได้เตรียมการนำเสนอมาเป็นอย่างดีนะคะในส่วนของระยะเวลาการนำเสนอเนี่ยเราจะยังคงคีปให้เท่าเดิมนะคะคือประมาณ 10-15 นาทีนะคะสำหรับช่วงระยะเวลาการถามตอบเนี่ยอาจจะต้องมีการตัดออกไปหรือว่าลดให้สั้นลงนะคะเพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าตารางเวลาจะยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะหลังจากที่ผู้นำเสนอบทความเสร็จนะคะก็จะมีการมอบประกาศนียบัตรนะคะซึ่งวันนี้จะเป็นการมอบในทางออนไลน์นะคะก็คือจะเป็นการนำเสนอภาพ PDF ไฟล์นะคะสำหรับตัวประกาศนียบัตรตัวจริงเนี่ยทางเราจะส่งมอบไปทางไปรษณีย์ให้ในภายหลังนะคะหลังจากนั้นก็ก่อนจะมีการมอบประกาศนียบัตรก็จะเปิดให้ฟลอร์ได้มีโอกาสถามตอบนะคะแต่ดังที่แจ้งไปนะคะการถามตอบอาจจะเปิดโอกาสให้มีการรับคำถามค่อนข้างน้อยนะคะอาจจะประมาณ1 หรือ 2 คำถามต่อบทความนะคะขออนุญาตเริ่มในส่วนแรกเลยนะคะบทความแรกนะคะบทความแรกนะคะจะนำเสนอโดยคุณเพ็ญพัฒน์สมใจนะคะซึ่งท่านเป็นนักศึกษาปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรีนะคะซึ่งหัวข้อแรกที่ท่านจะนำเสนอคือหัวข้อเรื่องการเปิดรับข่าวสารความต้องการและแรงจูงใจในการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุนะคะขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีค่ะนางสาวเพ็ญพัฒน์สมใจนะคะเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาลัยเขตชลบุรีค่ะคณะนิเทศศาสตร์สาขากลุ่มวิชาการบริหารการสื่อสารการตลาดและองค์กรค่ะนำเสนอวิจัยเรื่องการเปิดรับข่าวสารความต้องการและแรงจูงใจในการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุค่ะความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาความก้าวหน้าด้านการพัฒนาด้านนวัตกรรมทางการแพทย์นั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ประชากรมีอายุเพิ่มขึ้นทำให้ประชากรผู้สูงอายุในไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นสังคมผู้สูงอายุจากอัตราอายุเฉลี่ยของคนไทยที่สูงขึ้นทำให้เกิดปัญหาผู้สูงอายุถูกทอดทิ้งและขาดการดูแลเอาใจใส่จากครอบครัวจึงมีแนวโน้มที่จะทำให้ธุรกิจสถานบริการผู้สูงอายุกลายมาเป็นธุรกิจบริการที่สามารถตอบสนองความต้องการในการแก้ไขปัญหาในธุรกิจบริการประเภทนี้มีความน่าสนใจอย่างมากในสังคมปัจจุบันและอนาคตดังนั้นสถานประกอบการที่ดูแลผู้สูงวัยจึงเป็นทางเลือกที่สำคัญสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่สนใจใช้บริการเพื่อนำข้อมูลที่ได้มาใช้ประโยชน์ทางด้านการพัฒนาสถานดูแลผู้สูงอายุให้ตอบสนองปัญหาด้านร่างกายและจิตใจของผู้สูงอายุเพื่อให้เกิดความพึงพอใจสูงสุดในการดำเนินชีวิตของผู้สูงอายุในปัจจุบันต่อมานะคะวัตถุประสงค์ของการศึกษาเพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างลักษณะทางประชากรกับการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุ 2. เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุกับความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุ 3. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุกับแรงจูงใจในการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุต่อมานะคะในส่วนของการทบทวนวรรณกรรมนะคะมีทั้งหมด4แนวคิดค่ะแนวคิดแรกนะคะก็จะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับลักษณะทางประชากรแนวคิดเกี่ยวกับการเปิดรับข่าวสารแนวคิดเกี่ยวกับความต้องการใช้บริการและแนวคิดเกี่ยวกับแรงจูงใจในการใช้บริการค่ะแนวคิดเกี่ยวกับลักษณะทางประชากรศาสตร์นะคะศิริวัลย์ เสรีรัตน์และคณะได้กล่าวว่าข้อมูลประชากรศาสตร์เป็นข้อมูลพื้นฐานหรือข้อมูลเบื้องต้นที่สะท้อนถึงผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีเนื่องจากข้อมูลดังกล่าวนะคะเป็นข้อมูลที่นักการตลาดสามารถนำไปใช้ในการวางแผนและประมาณการค
ความสามารถในการซื้อรวมทั้งทำให้ทราบแนวโน้มความต้องการของผู้บริโภคได้แนวคิดทฤษฎีเกี่ยวกับการเปิดรับข่าวสารชาแลมกล่าวว่าการที่ผู้รับสารจะเปิดรับข่าวสารใดนั้นจะขึ้นอยู่กับความสนใจของผู้รับสารและความน่าสนใจของเนื้อหาข่าวสารนั้นๆซึ่งข่าวสารที่สามารถเข้าถึงหรือก่อให้เกิดความสนใจของผู้รับสารได้เป็นข่าวสารที่สามารถส่งผลให้ผู้รับสารเกิดความรู้ความเข้าใจทัศนคติความคิดเห็นต่อมานะคะแนวคิดเกี่ยวกับความต้องการใช้บริการคอตเลอร์และอาร์มสตรองได้อธิบายว่าความต้องการนะคะเป็นทั้งความต้องการด้านร่างกายและความต้องการด้านจิตใจซึ่งพฤติกรรมมนุษย์ที่เกิดขึ้นต้องมีสิ่งจูงใจหรือแรงขับเป็นความต้องการที่กดดันจนมากพอที่จะจูงใจให้บุคคลเกิดพฤติกรรมเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองแนวคิดเกี่ยวกับแรงจูงใจในการใช้บริการมัดโลว์ได้กล่าวว่าทฤษฎีการจูงใจโดยอธิบายว่าการจูงใจคือการปฏิบัติเพื่อตอบสนองความต้องการของตนเองต่อมานะคะวิธีการดำเนินการวิจัยกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้คือกลุ่มผู้สูงอายุที่มีความสนใจและความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยมีการใช้สูตรดังรูปภาพนี้ค่ะต่อมานะคะความน่าเชื่อถือของเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยความเที่ยงตรงข้อคำถามแต่ละข้อได้ค่า IOC เท่ากับ 1 ซึ่งเป็นค่าที่สามารถยอมรับได้และความเชื่อมั่นค่าความเชื่อมั่นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 0.867 ซึ่งเป็นค่าที่สามารถยอมรับได้สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลมีทั้งหมด3สถิติแรกใช้สแควร์เพื่อทดสอบความแตกต่างระหว่างลักษณะประชากรศาสตร์ที่แตกต่างกันได้แก่อายุอาชีพและรายได้เฉลี่ยต่อเดือนกับการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่F-test เพื่อวิเคราะห์ความแปรปรวนของการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่กับความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมและ Pearson correlation เพื่อทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมกับแรงจูงใจในการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมผลการวิจัยความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมอยู่ในระดับมากค่าเฉลี่ย 4.20 เมื่อพิจารณาในรายละเอียดพบว่ากลุ่มตัวอย่างมีความต้องการที่ด้านกายภาพมากที่สุดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.86 อยู่ในระดับมากที่สุดรองลงมาคือด้านบุคลากรค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.71 อยู่ในระดับมากที่สุดและน้อยที่สุดคือด้านราคาค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2.29 อยู่ในระดับน้อยต่อมานะคะตารางที่2แรงจูงใจในการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมอยู่ในระดับมากค่าเฉลี่ย 4.0 เมื่อพิจารณาในรายละเอียดพบว่าด้านคุณค่าที่ลูกค้าได้รับมากที่สุดอยู่ที่ค่าเฉลี่ย 4.60 อยู่ในระดับมากที่สุดรองลงมาคือด้านการติดต่อสื่อสารกับด้านความสำเร็จในการตอบสนองความต้องการค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.52 อยู่ในระดับมากที่สุดและน้อยที่สุดคือด้านความสบายค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.12 อยู่ในระดับมากต่อมานะคะสมมติฐานที่1นะคะตารางที่2นะคะผู้ใช้บริการที่มีลักษณะทางประชากรแตกต่างกันมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่แตกต่างกันผู้ใช้บริการที่มีอาชีพแตกต่างกันมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่แตกต่างกันโดยพบว่ากลุ่มผู้ใช้บริการที่มีอาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจเจ้าหน้าที่รัฐมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุ
จากสื่อสมัยใหม่คือเว็บไซต์มากที่สุดในขณะที่กลุ่มผู้ใช้บริการนะคะที่มีอาชีพค้าขายธุรกิจส่วนตัวพนักงานบริษัทเอกชนโรงงานและรับจ้างทั่วไปมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่คือ Facebook Page มากที่สุดค่ะและผู้ใช้บริการที่มีอาชีพเกษตรกรมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่คือ LINE มากที่สุดค่ะต่อมานะคะเป็นตารางผลการทดสอบความแตกต่างระหว่างอาชีพกับมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่ผู้ใช้บริการที่มีอาชีพข้าราชการและวิสาหกิจเจ้าหน้าที่รัฐมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่คือเว็บไซต์มากที่สุดในขณะที่กลุ่มผู้ใช้บริการที่มีอาชีพค้าขายธุรกิจส่วนตัวพนักงานบริษัทเอกชนโรงงานและรับจ้างทั่วไปมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่คือ Facebook Page มากที่สุดและผู้ใช้บริการที่มีอาชีพเกษตรกรมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่คือ LINE มากที่สุดค่ะต่อมานะคะเป็นตารางการทดสอบความแตกต่างรายได้กับการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่โดยพบว่าผู้ใช้บริการที่มีรายได้ต่ำกว่า 10,000 บาทต่อเดือนจะมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่คือไม่เปิดรับจากสื่อสมัยใหม่มากที่สุดในขณะที่ผู้ใช้บริการที่มีรายได้ 11,000 ถึง 20,000 ต่อเดือนจะมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่คือ Facebook Page มากที่สุดและกลุ่มผู้ใช้บริการที่มีรายได้ 21,000 ถึง 40,000 ต่อเดือนจะมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่คือเว็บไซต์มากที่สุดค่ะต่อมานะคะเป็นสมมติฐานที่2นะคะผู้ใช้บริการที่มีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่แตกต่างกันความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมแตกต่างกันเป็นตารางแสดงการเปรียบเทียบคู่เปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่ที่มีคะแนนเฉลี่ยความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมที่ระดับในสำคัญทางสถิติ 0.5 พบว่าผู้ใช้บริการที่มีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่คือเว็บไซต์จะมีความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมน้อยกว่าการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุจากสื่อสมัยใหม่ YouTube LINE และไม่ได้เปิดรับจากสื่อสมัยใหม่ค่ะต่อมานะคะสมมติฐานที่3ความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมมีความสัมพันธ์กับแรงจูงใจในการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมเป็นตารางแสดงค่าความสัมพันธ์ระหว่างความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมกับแรงจูงใจในการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมพบว่าความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมมีความสัมพันธ์กับแรงจูงใจในการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมอย่างมีนัยสำคัญที่ระดับ 0.05 โดยความสัมพันธ์ดังกล่าวเป็นไปในเชิงบวกกล่าวคือหากกลุ่มตัวอย่างมีความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมอยู่ในระดับมากจะมีแรงจูงใจในการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุโดยรวมอยู่ในระดับมากด้วยเช่นกันโดยความสัมพันธ์ที่พบอยู่ในระดับสูงต่อมานะคะอภิปรายผลสมมติฐานที่1ผู้ใช้บริการที่มีลักษณะทางประชากรแตกต่างกันมีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุแตกต่างกันเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ได้สอดคล้องกับภพธรวุฒิหารได้ศึกษาเรื่องการเปิดรับสื่อความรู้ทัศนคติและแนวโน้มพฤติกรรมต่อโครงการบ้านประชารัฐของประชาชนในเขตกรุงเทพมหานครพบว่าลักษณะประชากรได้แก่อายุอาชีพรายได้
มีผลต่อการเปิดรับสื่อเกี่ยวกับโครงการบ้านประชารัฐต่อมานะคะสมมติฐานที่ 2ผู้ใช้บริการที่มีการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุแตกต่างกันมีความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุแตกต่างกันเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ได้สอดคล้องกับณัฐพงษ์ชุมพูและพรทิพย์สัปปตวานิชได้ศึกษาเรื่องพฤติกรรมการเปิดรับข่าวสารและการบอกต่อเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพพบว่าพฤติกรรมการเปิดรับข่าวสารเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพมีความสัมพันธ์ต่อการตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพต่อมานะคะสมมติฐานที่ 3ความต้องการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุมีความสัมพันธ์กับแรงจูงใจในการใช้บริการสถานประกอบการดูแลผู้สูงอายุเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ได้สอดคล้องกับงานของกมลพรโปสารได้ศึกษาเรื่องแรงจูงใจที่ส่งผลต่อการซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ของผู้บริโภคในกรุงเทพและปริมณฑลพบว่าปัจจัยส่วนผสมทางการตลาดได้แก่ด้านคุณค่าตราสินค้าด้านราคาด้านการส่งเสริมการตลาดและด้านความปลอดภัยและน่าเชื่อถือที่มีผลต่อแรงจูงใจที่ส่งผลต่อการซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ของผู้บริโภคในกรุงเทพและปริมณฑลดิฉันนางสาวเพ็ญพัฒน์สมใจขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะไม่ทราบว่าหลังจากจบการพรีเซนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะผู้เข้ารับฟังมีข้อคำถามอะไรไหมคะอยากสอบถามผู้นำเสนอบทความในวันนี้นะคะถ้าไม่มีขออนุญาตถามสั้นๆนิดนึงได้ไหมคะจากตารางเมื่อกี้ที่นำเสนอในตารางที่3อะค่ะเนื่องจากว่าเราบอกว่าในการศึกษาของเราเนี่ยเราเก็บข้อมูลจากผู้สูงอายุที่มีความสนใจจะใช้บริการสถานประกอบการการดูแลผู้สูงอายุถูกไหมคะทีนี้ในตารางที่3มีการนำเสนอข้อมูลว่ามีการเก็บข้อมูลจากกลุ่มประชากรที่อายุช่วง 25-30 ปีรวมถึง 31-35 ปีด้วยเลยไม่แน่ใจว่าที่เราเก็บข้อมูลจากประชากรหรือตัวอย่างจากกลุ่มนี้ด้วยเพราะอะไรคะพอดีในช่วงอายุที่คณะกรรมการได้กล่าวมาเมื่อกี้นะคะพอดีแบบว่าเหมือนการตัดสินใจที่จะใช้บริการสถานประกอบการผู้สูงอายุเนี่ยค่ะพอดีแบบว่าเหมือนพอดีแบบว่าอาจจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแบบว่าเป็นทั้งญาติทั้งประมาณนี้ค่ะอ๋อโอเคค่ะเพราะฉะนั้นคือจริงๆเรา cover ถึงคนที่น่าจะมีโอกาสช่วยในการตัดสินใจนอกเหนือจากตัวผู้สูงอายุด้วยนะคะค่ะคำถามสั้นๆอีกอันหนึ่งนะคะนิดนึงจากข้อค้นพบข้อที่2อะค่ะจากข้อค้นพบตามสมมติฐานที่2ที่เราเจอชัดเจนว่าการเปิดรับข่าวสารที่แตกต่างกันเนี่ยมีผลต่อความต้องการใช้บริการที่แตกต่างกันถูกต้องไหมคะพอเราเจอข้อค้นพบตรงนี้ไม่ทราบว่าผู้ศึกษาได้มีข้อเสนอแนะนะคะที่เราค้นพบจากสมมติฐานที่2นี้อย่างไรบ้างคะพอดีเนื่องจากว่ามันเป็นข้อค้นพบที่น่าสนใจนะว่าเราเห็นว่าในแต่ละอาชีพหรือในแต่ละรายได้เนี่ยการเปิดรับสื่อในช่องทางต่างๆก็แตกต่างกันนะคะและบังเอิญการศึกษานี้เราทำ F-test แล้วเราก็เจอว่าการเปิดรับข่าวสารที่ต่างกันนะมันมีผลต่อความต้องการที่ต่างกันด้วยก็เลยเป็นประเด็นที่น่าสนใจก็เลยอยากทราบว่าไม่ทราบว่าทางผู้บรรยายได้มีการให้ข้อเสนอแนะจากข้อค้นพบประเด็นนี้ไหมคะเนาะไม่เป็นไรอาจจะเนื่องจากว่าอาจจะยังไม่ได้คำนึงถึงในประเด็นนี้เพราะเราอาจจะนำเสนอในตัวผลนะคะผลที่ค้นพบจากการศึกษารวมถึงการอภิปรายผลที่ชัดเจนแล้วนะคะแต่อย่างน้อยข้อค้นพบอันนี้ก็เป็นเรียกว่าข้อเสนอแนะสำหรับคนที่สนใจจะประกอบธุรกิจนะคะการดูแลผู้สูงอายุได้ว่าถ้าเกิดกลุ่มเป้าหมายเราหรือกลุ่มที่มีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยมีช่วงอายุช่วงอาชีพหรือรายได้ที่ต่างกันการตัดสินใจเลือกใช้ช่องทางของตัวข่าวสารที่แตกต่างกันก็อาจจะมีผลนะคะต่อการตัดสินใจใช้บริการด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรากำหนดกลุ่มเป้าหมายชัดแล้วรู้ว่าสื่ออันไหนที่เหมาะกับเขาตัวนั้นก็น่าจะตอบโจทย์ธุรกิจเราได้ดีขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณคุณเพ็ญพัฒน์เป็นอย่างสูงนะคะสำหรับการบรรยายในวันนี้นะคะเนื่องจากเวลาเราค่อนข้างกระชั้นขออนุญาตนะคะรับข้อคำถามเพียงแค่2ข้อนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวทางผู้บรรยายก็ทางผู้จัดการอบรมก็จะส่งประกาศนียบัตรไปให้คุณเพ็ญพัฒน์นะคะขอบพระคุณค่ะนะคะสำหรับการบรรยายในหัวข้อถัดไปนะคะหัวข้อถัดไปเป็นหัวข้อที่2ของเซสชันในห้องนี้นะคะจะเป็นการบรรยายนะคะโดยคุณทภัทรวิทย์น้อยบัวงามนะคะเป็นนักศึกษาปริญญาโทภาควิชาวิศวกรรมเคมีคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะโดยหัวข้อที่ท่านจะมาบรรยายคือหัวข้อเรื่องความคาดหวังต่ออาชีพภาคที่มีต่อภาคอุตสาหกรรมเคมีกรณีศึกษากลุ่ม Generation Y และ C นะคะขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีครับครับผมขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับครับผมไม่ทราบเห็นสไลด์ไหมครับผมเห็นค่ะครับสวัสดีครับผมทภัทรวิทย์น้อยบัวงามนะครับผมเป็นนิสิตปริญญาโทโครงการปริญญาโทสำหรับผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับวันนี้จะมานำเสนอผลการศึกษาเรื่องความคาดหวังต่ออาชีพภาคอุตสาหกรรมเคมีกรณีศึกษา Generation Y และ C ครับผมประเทศไทยเราครับกำลังก้าวสู่